Satu dua. Tuhamu amanami inanami acarata di minggu sadarion ala adong panabalan situa dohot pengukuhan guru sekolah minggu. Jadi barisan na ito ngaon asa satabi tuhamu amanami inanami asa dikosok kema. Jadi tu keluarga Parhalado isob mahundul. Itu enggak? Tu keluarga Naneng Markor pardi huta dohot pardi balian. Hah? Morot masih nih, inang. Jadi asa dikosok kema barisan na itu enggak teh. Boy do keluarga martukar ini. Anon Parhalado undulison dohot pardi hutan non. Anaknya tidak ikut kurinang. Geser saja, geser. Ya, asa komi anon par minggu ni molo markur undangan non nasianan tuson nasianot tusan jadi kecuali molo hurang adok na piga hala isan bui songoni mate asa diatur hon mah molo penguan kor ina boy masa boleh son dohot keluarga dekat nih Parhalado boy maison.
Satu. Diamu amanami dok dinanami. Nang masuk ma prosesi pinangido asa jong mah ita salutna. Udul Mahita Manginang. Tapasonang marohanang pikirata, asa masuk kita tu parmingguata sadarion. Hurian itu hatta, sadarion masuk mahita tu minggu adpen na patulonon, marulup-ulup jala marlas niroha mahita. Marlas niroha jala marulup-ulup maau mida di bata, endehonoku maguarna. Topik ni mingguta sadarion ima mariaria doton dikumida debata. Laos di parmingguan sadarion, di patupa huriana do pasahat tohonan situa tu opat talak calon situa, dohot pelantikan tu dua halak guru sekolah minggu. Sai marlas neroha masudi akan amaraposan tu debata. Jala maredei mahita, rodi saliling-lilingna, ala di tonga-tongata do debata. Saya marolopolop jala marlas niroha maau bahen mida asi niroha nilibata. Asatung masuk au tulanggatan nilibata. Tu debata silas nirohaku. Oloi hamu majahoba marhite-hite las niroha. Robe mahamu tu jolona marhite-hite olop-olop. Atong marende mahita sian bukende nomor 30 ayat sada satu ayat tulu.
Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Edeho kamu ma debata, puji hamu ma gowarna, paledes hamu ma dalan di ibanana marhuretai di halongonan, Jehovah do gowarna, jala marolob olok mahamu di jolona, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, Ali Tuhan debata, ajar hormat tuhami aturanmu, unang tadi kok kami, patonggor mamata nami asau tadahami hatuon nami nasiakoi, pergogoy mahami marhite-hite hatam, padao masiak kami nasa poda nalipe, saitogi ho mahami di akadalanmu, asa hutadahami ho hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amen. Hudul mahita. Tapuji matuhata, nomor bukende 577. Patik ni debata, dienesian hata ni debata na tarsurat di Sara Timotius bidu onom, mamukama ayat 14 1 15 omma hatana. Radoti ma patiki so marlidang, so hasurahan, paima tarida tuhata Yesus Kristusi. Ai dihaju jupang nitikina, patar maibana bahenon nina martuai. Pargogo sasadasa, raja ni akka raja, Tuhan ni akka Tuhan. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon nahobar tu patikmi. Tapuji matuhatta, nomor 170 sada. Oh
poti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar. Para siroha jala partalup ni roha jala nabasar doho. Saimar pangulahi marohami dahami. Dibaheni sai sama sude dosa nami. Dangadong nahu pangaso kami dukun ni asi ni roham. Hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangaso kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasasani dosata. Songon sitong na mangulu au nina Tuhan Jehovah. Tung na solomo doroha kumidah matian ni parjahat. Nalomo doroha kumidah hamumulak ni parjahati. Tumadikot dalanna asa mangulu ibana. Hasa ngapon ma di debatana di gijang. Tapuji matuhatta, mari tekur Immanuel.
Tapuji matu hatta marite bukende nomor 210 ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion, ima tersurat di sada Samuel bidu 2, mamukama ayat sada 110, asa tajahama marsika sorin. Dungi martangi yang masih hana, nin nama, marolop-olop marohaku mida Jahoba, tipul dota dukku di bagasan Jahoba, na hirtap situtu do pamangaku do pa akka musuku, ubahen nalas rohaku di pangurupiomi. Dang adong nabadia tuduson Jahoba, aidang adong dukoniho, jaladang adong partano batuan, dukoni debatakku. Unang saidak dati hamu manengan-engahon hagi jangon, unang ruar hata jukat sian pamangan muna. Ai Jahoba di batana puna aka parbinotoan, jala ibana dumasing aka pambahenan. Marpombolan do sior ni ulu balang, jala marhohos hato garon do aka naung mandate. Aka nalupian, nasay laon, lahodo mansari si panganon. Aka narapar yan, mar langge-langge. Pona tubuhan anak pitu na holkian, jala merus putih si torop anak kian. Jahoba do na mambunuh dohot na panguluhon, ibana patuaton tuban watoru dohot panakkonon muse. Jahoba do na mabain pogos dohot mabain mamoran, ibana no pay jurhon, laos ibana pati pulhon muse. Ibana paheheon sian orbuk halak na tarjepol hian, jala dipatimbul na pogosi sian gambol laho pangudulon tulambung ni akan nasangap, jala diturpukon habangsa hamuliaon tunasida, ay Jahoba do na puna aka ujahan di tanoon, jala dipauja di atas na hasianganon. Say naramotan na lopat ni akananya sianna, alay sa parenepon na do di bagasan hahulumon, yang go aka parjahati. Ay dada binahin ni hagogoon sa diri marhuaso bawa. Say natunduk do bahenon ni Jahoba halak akan na mamalo ibana, makuling ronggurna di banwa gijang di atas nasida, Jahoba manguhum aka ujung ni tanoon sogut, jala lehonon na hamuliaon turajana, jala patimbuhon na sogon tanduk ni Mesianda. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala na umpeopsa. Amin. Tapuji matu hata, mari tekur ina Debora.
Tapuji matuhata marite bukan di nomor 564 ayat 1 dohot ayat 2. Taha tindakon maha porseotai, songon nahina tindakon ini akadongata disadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah. Tapuji matuhata maritekur parhalado dohot keluarga.
Tatangi homa tikting ni Huriata di bagasan Minggu Sadarion. Huria nahi nahulongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma titing ni huriatta di bagasan minggon ima Minggu 17 Desember 2023. Naparjolo goar ni Minggu ta sadarion ima digoari Minggu Advent patuluhon dohot topik Maria Ria do tondiku mida debata. 2. Pilihan khusus. Di hari sadarion papungu pilihan khusus dohita tuha perluan pesta Natal 2023 dohot tahun baru 2024 HKBP Bonang Indah. Na di pasat marite amplop na naung pinarade ni huriatta jala di pasat tu bagas kotak pilihan na paduahon. Tolu, mangojak konstitua dohot pelantikan guru sekolah minggu. Di hari sadarion Minggu 17 Desember 2023 di parmingguan arian di patupa huriatta ma pasaton tohonan situa tu opat halak calon sintua ima CST Hasim Bolon Sianwik Judea, CST Kaboru Naibaho Sianwik Nasaret, CST DJ Boru Raja Gugu SPD Sianwik Bethlehem, dohot CST EF Boru Gultom Sianwik Bethlehem. Laos diuduti ma acara pelantikan tu dua halak guru sekolah minggu ima Elia Hutagaul dohot Winanda Monika Pilia Siahaan nani uluhon ni amang pandita Haris Tanda Huria Sitorus STHMM. Dung sipul parmingguan dipatu pado acara ramatama sinosohon tusude perwakilan ganupwek, perwakilan kategorial dohot perwakilan kor kategorial dohot wek asa ria mandohoti ulauni sai dipargogoi di batama nasida mangulahon tohonan nai. 4. Parmingguan sekolah minggu dohot parmingguan praremaja mamuka di hari sadarion Minggu 17 Desember 2023 parmingguan sekolah minggu dohot parmingguan praremaja mansohot majo di pasada dohot parmingguan manogot manang arian jala masuk muse di hari Minggu tanggal 14 Januari 2024. 5. Pangapulion di hari Rabu 20 Desember 2023 masuk pukul 10 sia 30 wib nang dipatupa ma acara pangapulion te keluarga ni amata NCHT AM Boru Hutagaul nama ringanan di perumahan Medang Lestari Jalan Lestari Elok Onom Blok D2 nomor K Onom RT 5 RW 8 Medang masuk WK Prata. Siala naung jumolo moding na toras bawa ni amang sihite ditiki naung salpu. Sai tuhat tama na mga puluh sidoy keluarga na tininggalhon ni naung jumoloi. Onom, pesta parningotan hatu tubuh ni Yesus di tahun 2023 dohot tahun baru 2024. Naparjolo Natal remaja dohot na poso bulung HKBP Bonang Indah di patupa di hari sadarion masuk pukul 10 maringanan di gereja. Napaduahon pertangyangan Natal keluarga dohot pertangyangan ujung tahun sinosohon tusude ruas ni huriatta asa patupahon pertangyangan Natal keluarga secara serentak di bagas nabe. Ima di hari Sabtu tanggal 23 Desember 2023 masuk pukul 20.00 WIB.
dohot pertanyaan ujung tahun di hari Minggu di tanggal 31 Desember 2020 masuk pukul 24 WIB. Acara pertanyaan di pasat maanon marhite WA di masing-masing week. Tolu, parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus manang malam Natal di hari tanggal 24 2020 tolu masuk pukul 10.00 WIB di Patupa Huriat Tado parmingguan malam Natal manang pesta parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Opat, pesta parjolo parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus manang Natal parjolo. Di hari Senin tanggal 25 Desember 2020 tolu di Patupa Huriat Tado 2 hari parmingguan di pesta parjolo parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Parmingguan parjolo masuk pukul 6.00 WIB jala diuduti ulaon Nabadia. Parmingguan paduahon masuk pukul 10.00 WIB jala diuduti ulaon Nabadia. 5. Pesta paduahon parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus di Patupa di hari Selasa di tanggal 26 Desember 2020 masuk pukul 10.00 WIB. Jala sekalian Natal ni Parhobas HKBP Bonang Indah sude Parhobas nama kobasi di HKBP Bonang Indah. Onom parmingguan ujung tahun di hari Minggu 31 Desember 2020 tolu masuk pukul 10.00 WIB di Patupa Huriat Tado parmingguan ujung tahun parpunguan bodari ujung tahun. Pitu, parmingguan tahun baru di hari Senin di tanggal 1 Januari 2024 di Patupa do parmingguan tahun baru masuk pukul 10.00 WIB. Sude acara parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus dohot tahun baru di Patupa do secara live streaming di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Saya di pasu-pasu di Batama ulau ni bain sangap di Guarna. Pitu, jadwal parmingguan di pesta Natal dohot tahun baru di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 tolu di Patupa Huriat Tado 2 hari parmingguan. Parmingguan na parjolo masuk pukul 6 dot parmingguan arian masuk pukul 10. 2. Di hari Minggu tanggal 24 Desember 2020 tolu di Patupa Huriat Tado 2 hari parmingguan. 5. Parmingguan manogot masuk pukul 6 dohot parmingguan arian masuk pukul 10. Di hari Minggu tanggal 31 Desember 2020 tolu di Patupa 2 hari parmingguan. Parmingguan manogot masuk pukul 6 dohot parmingguan arian masuk pukul 10.00 WIB. Walu jadwal punguan kor di pesta Natal dohot tahun baru boi ma tajaha di file naung pinasat ni huria marhite WA di Ganup Wek. Sia sumbangan sian ruas tajalo do sumbangan sian ruas ni huriata ima sian keluarga besar Parguru Malua tahun perseajaran 2020 tolu. 5 berupa 1 buah keyboard merek Yamaha PSR XSX 600 na dipakai tu pakubasion ni huriata. Saya tuhatta mana masu-masu sude keluarga na pasaton. 10 tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset sinosohon tu sude ruas ni huriata asa boi mata pasat tok toripe tu pembangunan dohot pengadaan aset ni huria
boi ma ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri atas nama sampai sitorus. 10 sada pelian dohot iuran bulanan, pelian parmingguan, pelian sekolah minggu hamoliateon, pelian bulanan keluarga dohot iuran bulanan boi mata pasaat marhite sintuawik manang langsung dipasat tu sekretariat manang ditransfer tu rekening huria. 12 parhepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan nong salpu boi mata jaha di file naung di pasat huria marhite WA di Ganup Wik. 10 tolu selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasaton selamat panjang umur goklas ni rohama tu sudek ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 10 sada 1 tanggal 10 pitu Desember 2020 hata nitu hatta si peopota imana tersurat di poda 10 walu ayat 15 rohana patas mangomo parbino toan jala pinggol ni halak na pistar manjalahi parbino toan aka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh dohot na marulang tahun hot ripe boi mata jaha di file na naung pinasat ni huria marhite WA di Ganup Wik. Songo nima titing ni huriata di bagasan mingguon de batama nama masu-masu. Tapuji matuhatta marite kur amasion.
Tapasahat mapeliata, marhite pelian sada A, dohot sada B, laus tendehon mas yang bukan de nomor 45.
bata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mangaramu ti-hati-hati dohot pikiramu labi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Horas marihita saluhut na amanginang. Kalumuwi may di ulaw las ni rohata sa daryon. Ima dinanay majalo tohonan situa. Aka amata inata calo situa nau marsiajar na salilingon. Dohot nanaing pelantikan di guru sekolah minggu 2 halak jala imalas ni rohata di pasahat tuhata apala di apen dapat tulu honon nang tung macai liling ta parsita-sita nang tung macai liling di pai maima songo dia matutu ujung ni saluhutna jala omma di apen dapat tulu honon di pasahat tuhata partikianon. Las di somau pasahata mi selamat datang susudi keluarga ni nanaing majalo tohonan waktu pasti do adong di sonaka di luar ni kuliah HKBP Bonang Indau selamat datang ma pasahaton nami tu hamu akka keluarga udangan otangan ali-ali do sudi matutuno ni amalas ni roha di bagasatikyo nalani upasahata mi matu hamu saluhutna ruas ni huriaon selamat apen madihita saluhutna. Hatani di batama na paborhatok kita di apen na patuluhonon ima barita na uli na sinurat ni si Lukas di bindu na parjolo mamukama ayat na siyan ayat 40b sahatu ayat 55 sono maidok disi hujahahumma tapai utihukma di bagasan rohat paganup. Ede puji-pujian ni si Maria. Di batibul rohaku do Tuhani. Maria iya do todiku mida de batasi palua au. Adi tatak do hai tehon ni naposonaon. Parhatuaun ma au olak nion marsudut-sudut. Ai habal gaud do di bahen pargogoi tuau. Nabadia do guarnai. Ay marsudu-sudu doa sinirohana mida akan nama kabiari ibana. Hagogodo di ulat tangan nai di paserak kodo akka nagijang mardoha. Akka nagogoi di paijur do sian habang sanasida di babaki do akka namekmet. Nadenggan di pasuksuk ibana tu akka namale. Jala akan robian hian rumardo di palaho. Di painuinu do Israel na posonai marningot asini rohanai. Manguhuton baga-bagana na tu akka oputa. Tu si Abraham do tu poparanna saliling nililingna. Ima sahat ni turpuki. Kurian itu hata di bagasan Sadarion takas songon natape utihut siya mulai acara na parjolo na niuluhon yamang paditata Erwin marpaung nakin Victor tahilalado suasana ni apen na patuluhonon lam sikok may di bagasan apen na patuluhonon suasana kegembiraan suasana sukacita dan hasiholan ni akadongata nang hita nang tuhata. Imana na yung majalo pasu-pasu siya debata marhiti na posona opat talak akka amata inata calon situa dohot yan kota guru sekolah minggu 2 halak na yung silantikon di apen na patuluhonon. Alani pamuhay husuku majo nasida na opak jala marhadumu adwe 7 tahun di hamu na opat amanginang jamang calo situa simbolon inang calo situa buru nebaho inang calo situa buru gultom do inang calo situa buru jaguk boha songol dia nuaing pakilalamunan na opat ngeliam mohop do sana konnya masion
Ngalia mohop, imanjo suara nasi dia te. Eta bihalu tu ngalia mohop paulang binoto alai. Nyuji majo. Itu te. Nyuji majo san amata calo situ sibul maju barjolo amang. Bahalo pakai lalam nang amang di bagasan ibadata sadarion. Marulo polop mau lihat inang calo situ aburne baho. Maria iya terjemahan dari Saudi. Iya. Iya tatakuk mak. Marulo polop Maria iya maronang nonang. Ano? Marua? Marlas niroha. Napar pudi. Mengharu biru do paro. Bersukacita. Ate. Marulo polop marlas niroha bersukacita. Ima tutu na kisah yang dohonota sada padohan di bagasan las niroha masudi akka hatai nakki akka pardihuta majo pardihuta las sada dua teh iya tuhamu akka pardibalia majo amang libong malas niroha amang siobing. Ayo inang situ nami. Bersukacita. Amang tobing. Sadama hamu? Oh, sadama. Pardihuta ni inang amang sibulon. Bayin amang sibulon. Marulupolup. Bahitana pungulisol. Sa tol di dohita naki mandok marulupolop. Neneng dohonot tadi sidi satokin na husuk koni ni hamwa keamanan. Ternyata boleh suku kita baru pakai lalamu. Ala saking ni luar biasa na pakai lata. Maul dohita mengungkapkan dengan kata-kata. Ala ni maul na si pata do tunda parpuri nakin. Si sada bahasa mahami di si ninna. Bolo penakin dok kodong aku kapungan amasion pamuhay nakin ngaliam mohop boydi alani luar biasa na pakilalado suasana warna ni ngoluna di tengah-tengah ni akka momen-momen nanya depan alai sada dung dohonon na di hamaka amang di apin na patulugonon odolan na nungalam jonok be nengro nama ido apin na patulugon yeah? Neng ronama itu ajakan apa yang patulugon ajakan kita adalah bersuka cita. Nyanyian pujian sekaligus doa dari seorang perempuan itu terpukul. Nah, sering didok di bahasa asing bahwa ayat ini adalah magnifikan, nyanyian memuliakan Tuhan. Sedia mata bereng ini nyanyian pujian sekaligus doa dari seorang perempuan. Di mana yang merasa dirinya tidak siapa-siapa, yang mana dirinya tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan siapapun perempuan yang ada di dunia ini. Alai bui bana marlas diroha ka amangina. Nanaing korahonon na tuhita dia penna patulugonon kemuliaan. Moloboy pe ibana di bagan saat situasi ni ngoluna dang alani dirina alani ise do. Alani di batado aka amanginom. Itu asa di dok jiwaku dan hatiku bergembira. Karena siapa? Karena Allah. Ini maban aka amanginang. Asa bu ibana malas ni roha. Ini maban di bagasan turpukon. Dia tidak menganggap siapa-siapa dia. Dibandingkan dengan perempuan yang ada di dunia ini. Tapi dia di dalam situasi kondisi yang apapun yang dia terima. Dia mampu mengatakan jiwaku dan hatiku bergembira karena Allah. Maria iya dotodiku mida di bata. Di semua tabere di hawa kadongan ada perubahan orientasi berpikir. Dia tidak melihat hidupnya dari sisi penderitaan. Dia melihat hidupnya bukan dari sisi kehidupan duniawi, tetapi dia melihat sisi kehidupannya dari
sisi Allah. Amanginang di tonga-tonga ni sudi hagaleoning. Adong doha gogoon. Adong doha gogoon na mampu mengangkat kita. Na boleh mengangkat kita di situasi di akahagaleoni isema ima di bata. Jala oma sukacita oma las nirohatta jala oma nanang taida sian ngulu dia kahalat na porsea na gabe tabering godangat di portibion godangat do orientasi ni jolma tu penderitaan ini. Ido asa kaamangin ng bolo gudang do orientasi ni jolma taringo tu penderitaan odo na mabad drastis pergulon na partodyon na bahkan kesehatan na gabe boy lam surut lam ima bani mana berharga liyo. Alay tabiri dia hawa kaamanginang bolo tuk songgop ya kaparasahi tuk susah sahalak. Bolo terus di mana bergembira bersukacita dalam Tuhan ini yang membuat dia panjang umur. Amin. Iyo. Sudi do kita marasai akamang sa sitong na. Na sudah teliti do sudi sisak pisahit nabi do kita. Iyo kaamanginang sisak pisahit nabi do kita. Tabireng do hita nuai nyuso di bagasan akan aminar-aminar bohita eta sukube. Inang baru pakira lamu. Ya di ujung tahun namang soalnya sudah udah pakai laku apalagi nuaing kumar baju nebal lo kada dana hul 5 musim ngamang ada mukit tu horo burjer ina musim dan mukit tu horon moja banyak hal yang membuat Natal ini terbeban dan dope amang pendeta nami amat tos saya di luar dan ngul memikir kalau tiba songodir rumah tanggaon itu persoalan. Rumus yang kaparhalado punya suasana hati yang berbeda. Asa boy noni di hama kamang bahkan doa kaparsahitun na mangopang nuain tu dirita. So nahulok nakin. Sahih dia penuain nadong diho. Alai moro di bagasan orientasi tak olah tu penderitaan ini. Sebagaimana tadi perempuan Maria di sini. Dia mampu bertahan dan mampu berdiri tegap. Dibandingkan dia tidak ada apa-apanya dengan perempuan yang ada di dunia ini. Alai mampu memadok hatiku dan jiwaku memuliakan Maria iya duau dopak di bata. Luar biasa dia kaamanginang. Alanido molo tutu gudangan jolma berorientasi tu penderitaan itu asa gabi haruar hata penyesalan. Haluar mahata sesebab kudapon umpatan. Haluar mahata sesebab kudapon justifikasi. Gabi dok ma tutu nasong nompe. Alanium mata heno ni. Gabi akka penyesalan ma akka umpatan ma na haruar sesebab kudapa. Alani mol di partodio do odia kaamanginan. Saya yakin seluruh umat percaya mampu mengumandangkan pujian kepada Tuhan. Karena apa? Karena karya besar Tuhan. Ido asa pitor didok ibana di bagas satu pukon. Orang yang rendah akan ditinggikan. Amanginang kerendahan hati dan dipatuduhon ibana. Itu bukan soal kelemahan. Tapi kerendahan hati naidok na disodi hamaka amanginang adalah kualitas hidup yang ditunjukkan bahwa dalam kerendahan itu ada satu hal. Apa itu? Dia butuh akan kekuatan Allah yang maha dahsyat. Itu sada itu imana kaamangina. Mulu saya beri mana do portibio na mangarsairu akan asing. Ala kerendahan hati nekon dari son bahwa dia memiliki satu hal. Dia butuh akan kekuatan Allah yang maha dahsyat di dalam situasi apapun yang dia hadapi. Alani molo menek perohani halak menek perohani jolma unang ima baiko gabe halak na direndahkan. Alai molo berada pego di situasi na songoni. Amanginang hilalahumma tukdo debata mangasihi. Tukdo debata mengangkat menjadi sesuatu yang amat berharga. Di tonga-tonga ni aka situasi bolo pe berportibio kosong na menek. Alai tukdo debata mangasihi ho. Tukdo debata mengangkat ho menjadi sesuatu yang sangat berharga di hadapan Tuhan. Alani amanginang unang loas hapogosoming merendahkan hidupmu, tapi biarkanlah Tuhan yang bekerja di sana.
Unang luas hapugu somi mapeko gabe lam so hira somarhasowat. Tetapi biarkanlah Tuhan yang bekerja. Pasahak matu Tuhan ini. So na Maria iya si Maria. Song temani minggu tahun Maria iya do todiku mida debata. Fokusnya ke Allah. Baru diakui ibana ma di bagasa trupoona ka amang taringo tu Tuhan ini. Di dokma. Karena engkau juru selamatku. Perbuatan-perbuatanmu besar. Hodo si palua au, hodo debata nagugu. Totu amanginang, dangadong behalak na mga sahudiri na bolong ay dok songoni. Totu bulo halat na mampu madok songoni. Dangadong behalak na mga sahon gogo na pikiran na. Ala dibereng ibana ma. Isero sumber ni haluhaw ni. Allah, Yesus Kristus. Ito nga nga ni sudi akapartikian. Alani di hawa ka amanginang ahado na neng dohon turpukon. Tuna Maria iya na bersuka cita melas di roah hitan wang di apin dapat tuluhon non. So na hudok naki di pamuhay. Nung alam jonok be neng rona ma. Ala nung alam jonok neng Roma ulang sape akka natabel di Portibio may hoti hita gawidang tarilas ni rohai jalanang mampu hita mandok Maria iya do todiku mida di bata di hamu dongan nahinahulongan las omma upaubuk nuaeng di hamu dongan namen nang majalo tohonan hasitua sadarion adong tolu na nang hudok tu hamuna na parjolo tohonan hasituaon manang tohonan hapaditao pe manang tohonan habibil pro diakones baka tohonan situan waeng ulau dui sahalina hurok tohonan hasituaon ulau dui amanginang labatanna marlapatan marguna tohonani salilin diulau dui molodang taula tohonani dangadong lapatan ni. Jala ditikion anu marsinggang mahamu majalo pasu-pasu na pinasahan ini bata tu hamu na marhiti na posolan idok asa dihabur jok kamu ma mangulahon ulau na pinasahat tu hamu sadarion ulau dei amanginang calo situ nami mulodang diulau kamu tohonan hasituani dang adong gunana dang adong marlapatan ulang pe embel-embel ni hulak gelar-gelar sabing damai. Alani molo hidup ulaut, molo hidup ibana tohonan, taulaho mai sianna sarohatta, sianna sagogotta hasitoni. Jala saat lo di ujung na di dok di ulan apostoli di 2 Timotius 5 sahat ulah tohonambi. Jala di bagasan aturan di huriata jelas doidot di hamak ka amanginangi tohona dia be na onomi boido maradi akka tohonani didok maradia do sia tohonan didok na parjolo naso diulahon tohonan di korohonok kutu hamunai burudang diulahamu ulau muna bodu maradi hamu disadetiki hobartu tohonani naso di ulau tohonanna. Ida saya dok laki perjolo ulau ding. Jadi berudang di ulau na dan di ulau tohonanna dan merlapatan ni. Di mana perjolo na baduang bolo honaru permahani pamicangion maradi do tohonan. Kope ingot do hamu disi. Jalan do huri na kong kali kong rupani ngadir PP situai ngajalo tohona nupi dapat ditai jalo mamuseng gabi situai itu tidak etika yang bagus. Manggauri namai. Jadi bulan pe akasitua nang honar PP jangan sekali-sekali itu juga diterima menjadi jemaat ruas manang dohonta pertohona musim bali. Alat aturatai itu madok. Ngaradia setohona na parjolo naso diulau betohonana ndapa duaon hona ruh permahanio pamincangion. Jalan dapat tuluhon amang tubing. Tu sini do merlakon
tu tohonan dia bi aha be jabadata na badulu na hama mara dia sa tohonan molo is ido molo nunga mordas molo nunga maruju ngolu kita anggo terok tawar menawar be kan adung halat ak pensiu do be nunga mording nga etam nunga selesai na toli maka amang molo dang diulau be tohonan na ula komadok na so diulau be tohonan na bolohona ru permahania pamicangion na patuluhon mulununga marujung ngulu alan dia hamaka amanginang imana parjulu na paduahon dohonok kudo tu hamuna tu naupat na poso ni batado hita na poso ni batado hamu ula-ula na met dituhani do hita akka amanginang hita hudok dison dohok dua disi mula tasulik itu nuaing boleh dok naposo ni dipata di penterjemahan ni buku Bibil na parjuluing tangapala olo penterjemai secara hurufiah menterjemahon kata dulos malang hamba anggo di hata Indonesia di dok hamba dok adong do di hata Batak tai pertudusan na alai macai risi dak tabo begio tu si pareon belum dibege terjemahan secara hurufiah lah digati misionaris na perjulumai yang dipakai istilah satabi hatuban yang dipakai alai gabe dibai masa sonal labok marbege ibai mah hata naposo itu teh di lopes tapi so indo kan ai naposo nami idia ro kan naposo e joninna tang naposo bulung nedokonna alai naposo tang idok kokatuban Gabi marbanyak kaamanginan digati may gabi naposo asaw labok sautik istilai asa tarjalo uputan na juli hurian itu hatta naposo ini bata dohita lapatan na hamba Allah dohita tidak lain dan tidak bukan molidok hamba dak kita be napuna diri tahun kamu amanginang tarusitu nami ada yang empunya adong gutuata isimai Yesus rajani huriairo song naposo ini bata hita amanginang aka calo situa ikon adong tolu si kota songo dia do hita akan naposo ni debata na parjolo ikon haposan bahasa Indonesia dok setia dapat dipercaya tabaya ko joka amanginang mulo adong dong asa kantor tamajo rupani ing manang dohonot tamajo na jonok tu hita akka pangurupi manang asisten keluar ke begoran ing molo sohaposan dak setia pitro baru aka amanginang pakilalam muna iya pitro laru teruhatta rupani bama ujung nyon berusaha do hita tahatopon pasidukon asa terus selesai unak pola be karejo di jabutai molo so haposan alai molo haposan di mana aku kehilangan mahita tak tahu pakai lelata ala haposan do alai berusaha haposan pitron yang satu patok namanya tapalawo haposan ikon haposan do hita di dia ikon haposan do hita di hata ikon haposan do hita di holong niroha ikon haposan do hita di sihumisik ikon haposan do hita talumobi di haporsiaon amanginang calusitu nabi kok haposan do ima na parjulu sebagai hamba song napo senapa duahon haringgason kerajinan openakin tuna parjulu huba balik buluh dong di kantor ta di jabuta mulu sapala ringgas losok ade losok malas Ahmad itu gunana bulu ta pertahat toni mulu soringgas apalagi naposo ni bata aladang tua kita tutu adong go pakai lelata neneng pasohoni buluso ringgas akan aposo ni bata adong sada bahaya amanginang na mengancam kita naposo ni bata sadar atau tidak sadar ahamai tatakko hamuliau ni Tuhani dibuat hamuliau ni Tuhani unang masai nya dihita akapartohonan jabbar ni debatado hamuliaon na kaamanginang. Say madihita hadumaon.
Saya madihita hadameon, saya madihita hatuaon, saya madihita hagabion, saya madihita dilas niroha, anggo hasangaponi, hamuliaoni, tapaloas madibata, napuna saya keamangina. Bodoh masa dia kapartohonan. Napatuluhon, tua kanaposo ni bata ikon si auhonota ima serep niroha. Maribu halak aka amangin ang talo situan nami di Portibion. Alay buasa hamu dipilit de bata. Gabi naposona. Buasa kita dipilit. Dang alani surukta. Dang alani ujagota. Dang alani malokta. Gudang do umalu kita. Gudang do ujegi kita. Gudang do luar biasa sakita keamanginang alay buasa au. Buasa hamu. Bahasa ditodo de bata hamu, kita hamu gabi naposona, hahomio dia keamanginan, hahomio di. Alani pasere maroham, ala memang ditodo de bataho. Jalan na parpudi, na patuluhon, sada tim do hita keamanginan, sada tim. Daun dong hita tim ni padita, pangulan na kultiki. Daun li hita tim ni aka senior. Daun dong hita tim ni aka na majalo toho na manang situa. Daun dong. Alay sada tim do hita. Sisa ada ulau do hita. Nah tapi ulau tai berbeda-beda. Alay di jode bata hita gak bisa ada tim. Jala ungata ulau di huriat taun. Nah salilingon melulau diakunya. Ulah nama ta situa harito ngaro lamar diakunya do akan kotana. Do akan naposona. Dipikiran mah, ba ulaunya lakot do diakunya. Basa dang si situana. Pada basa dang si pangulan nagotiki. Ini harus mamardala ni. Ala tim do. So tungi do namar sahiti, ba di dapat dito. Na lamulu po na reng sudah bil perwon. Nah baru kasih tua lingkungan do, berak tabirengan. Itu sudah kita bangun. Ala tim do. Ala tim doi atok sada pakilala do hita. Lama nopo akas itu potoni. Ala dang boy hamu bangula molotong dang adok kami. Dang boy hai mangula ka amanginang bulu dang adok kamu gitu. Idu asa sada tim. Jala idu di haba ka amang sada hagogoon ni HGBP di Renstra. Rencana strategisnya HGBP di serat do di si hagogoon ni HGBP terletak doi di haparhaladoon. Saliling mersada parhalado aman maju do huriyai. Alay bere kabuma. Bolo nunga maputar, nunga bola aka parhalado selesai masuk. Alawa itu radong goblok nyon. Nah tapi dak tikos gurang do pengikut na so tikoson. Baik kau kamu jo. Tak taralo. Susah makan. Alay bolo sadalo parhalado ini satu kekuatan. Bolodang be adong hasana berkamu maka amanginang tukdang adong be naboy tarula ka amanginang. Bolodang adong be hasadauni di dia pi marlaku. Bol masih bol lehengna. Totu alani ido. Tim tai ikuralo tamu daw ka amanginang. Suatu ngadong tarbigi di hamu ka amanginang. Ay kelompok ni perdi dari kelompok ibil pro di kelompok ni kumpungan kurdi itu bahaya. Jangan sempat terlontar itu dari simak kuda kita ini. Hati-hati. Alawanakin sisa daulau do hita. Boleh do kosong ni berarti dohot di bagasan ini. Berarti kamu ikut di dalam arak-arakan untuk memecah belah itu. Kamu boleh songo ni? Ayo dengan diperhalo para tahu dina. Berarti kan ini sudah menjadi sima-sima yang memang membuka tabir, membawa sesuatu kepada kehancuran. Alani pelihara hamu tim. Tak pelihara mahasadau tadi hamu calo situ na opat. Tak jagamot to mahasadau ni. Songoni nang di guru sekolah minggu. Nak guru sekolah minggu song na sodes tu hami jami tenda rohana. Ai dia tenda dua ini. Nang mulak go. Buru tagaul dohot. Oh, di situ hamu teh. Jong hamu itu. Sa hubereng nakid dong ngamunan na pudian. Iboto hamu teh bahasa Batak. Hamu lalu iboto bahasa Batak. Takas do.
Takas dito. Ka guru sekolah minggu na luar biasa do ka amanginang. Ibo to hamu do tutu ulaw nya ka guru sekolah minggu. Masalah satu ulaw ni guru sekolah minggu. Dok mak. Masih sukulan do pili arti si ulaw tenra. Dok mak. Saya siasa biga ulaw ni guru sekolah minggu. Ya. Las doruhamu sendirian. Las itu tuh. Hudul mahamu asal malas. Iya, sehari satu tugasnya sida tuh ka manginang. Boleh nasina ke spontan mar sermon itu teh. Boleh kena kadungan bunga nama nakin sederhana di mengajari danak itu dah. Mendampingi, mengarahkan, bahkan ketika mereka ada sesuatu yang harus dibutuhkan kita harus antar ke belakang. Ya semua. Ala ulau di molodang diulahamu noni. Apaan pendeta? Masa kami harus mengantar dia kalau misalnya ini harus ke belakang? Ulau di. Jangan agak enteng dengan hal-hal yang kecil. Soal trupong nakin mekmet. Molodang bijang rohana. Ya. Layanilah guru sekolah minggu. Menjadi guru sekolah minggu berperilaku yang pantas ditiru. Bersedia mempersembahkan diri bekerja di tengah-tengah anak-anak sekolah minggu. Kita garis bawahi di Hamuna 2, mempersembahkan. Jadi kalau mempersembahkan sotung diri pohoi konarong pasti jalom. Guara mempersembahkan. Itu kan? Nasa nanung mulioni mempersembahkan diri kita. Alani igabe guru sekolah minggu nah hapo samahamu. Guru sekolah minggu yang setia kepada pelayanan. Ya. Jangan membuat blok-blok juga. Kami ini karena baru-baru kami nempel lah sama Kak Dina. Gak usah kepada yang junior. Itu juga tidak bagus. Itu tim. Layani anak-anak itu dengan setulus hati. Jala ima di hawa ka amanginang nang dibaga setikion hita akan atoras. Di tonga-tonga di sudia kaulau tanah penapatuluhon nungaro ibana. Dibaga sana kelas di roha tahun nuang ikon hanguluhonot tado. Imanakin hasadaun holong ni roha do sude tutu nama bae bohado hadirio tahun songna tinudo ni debata hita gabe berdampak tarpasu-pasu ma huriaon di pasu-pasu debata ma amang inang nang keluarga di hamu perdibalian nang pardihuta nunga gudang hita makatai ngagudang pasahat akka nang akka partohona situ tu hamu akka persiajaran tiu pamu gomosi sutung lias rohamuna laho mangabures surupani atau ima ayah apa pasahato ni kitu para tanon ya tuhami ama pasahato ni situ sigalinggingon ama pasahato ni mak situ sapi situr ama pasahato ni situ pete silalahi ama pasahato ni mak seturi do akana asi tiopi itu kan maral gadu sudino ni naku pasahat tami do inang bibil pro. Soal kamu pe akka ama takas pabor hatamu akka inaon tu akka ulauni hudok tikiniate bolonu nga are Sabtu. Secara praktis sotun di bek kamu akka pikiran ni akka ama inaon. Alam merhubas ni mana marageda mengajari sekolah minggu do akana asi. Jangan coba-coba memancing persoalan di hari Sabtu. Itu akan berpengaruh kepada bakubasyon. Alabu hari Sabtu nama persiapan. Ido sado amanginang jalau do hono kubolobo na hari Sabtu. Au songo padita sipata gabe songo dia mada hono te bulo dong ka bakubasyon. Digeser maniani mana bulo tumpe hari Sabtu jam 6 jam. Ade. Asa takas nang aka persiapan nasida. Takas aka perhalulu na mga radi. Takas ibana mangulon martangi yang tu di mata. Ala ulau ni nakin ulau ni debataro dang ulau ni hapur tibion ala ni do akka keluarga di so di pasu-pasu mahamu amanginang di pasu-pasu ma keluarga muna di pasu-pasu ma huriaon di pasu-pasu ma sude ruas ni haga BP bonang indaon amin martangi yang mahita
Puji-puji mardongan hasangapong matuhan pasahat rohanami Tuhan. Dia sidot tolong di roham nama dongani hami sahat tu bagasan obason. Latakas Maria ia marulupulup du tuhat to dinami. Dinaung di patare parrohami sian akatik kinasal pu jalaunga bongot hami tu apen na patuluhonon nungaro. Di tonga-tonga ni hajol maun nami. Nang di bagasan akka ulaun nami. Ali Tuhan tuhoma upasahat kami. Daging doho to dinami. Di tonga-tonga ni sudi akka keterbatasan nami. Terlumowi ma Tuhan di bagasan partikianon. Upasahat taima hamuliation nami Tuhan. Puji-pujian hasangapod di guarno. Alanunga dia lusiho akka alus ni tangyang nami. Jojo ni tangyang nami. Di bagasan apen na patuluhonom may. Di pasahat to terlumobi tohonan hasit tuaon. Tuna opat halak. Songoninang akan nakon nami guru sekolah minggu na 2 halak. Homa Tuhan. Nagabi pusat ni pakubasyon na sida. Mangulama na sida Tuhan di bagasan ketulusan. Mangulama na sida di bagasan haposan. Asa sudino ni sahat Tuhara jom. Asa sudino ni budi pasahat di bagasan turuk ni roha. Paso-paso maki keluarga nasida. Ya nakon nasida. Asa sudi manang hami huriaon manang yakon. Nangakaruas ni huriapnya di bagasan akapar sahito. Doh dari bagasan akalas ni roha pe. Oma Tuhan na terpuji. Unang alani akka arsak ni roha. Unang alani akka pergumulan. Gabe hurang. Gabe dang mampu hame makatidakuko. Di bagasan sudi panggul mito ni ngulu nami. Atau ngulu nami ope. Pasahat tay matuho. Maria iya matutu. Todinami midaho. Pinuji maho Tuhan. Ola nion. Sahat rudi saliling nililingna. Amin. Tapasahat ma pelihatan na paduahon, dole paduahon khusus tujulo ditiki namaret dehita. Durajamu
sahuria sahak mahita nuaeng tunapa sahaton tohonan situa waka amata inata calo situa nau marsia jarna semaun alanima taparadema rohata nang podita tapuji matuhata Syabuke di nomor 120 sada ayat 1 ayat 2 di 3 ayat 2 mengadadi ma hamuna aka amanginang calo situa songona taturuhon dia katikin sa mana dia mahita kadongan na sahuriaon ida hamudo nuaeng dongata na jongjong dison na itapilit bahe situa di tonga-tongata na nuaeng pangidon na sida mapasu-pasu siya tuhatay asa margugo na sida mangulahon tohonan na sida atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa na parjolo Pangula ni huria do nasida mamata-matahon akaruas na pinasahat tu nasida dohok mga ramoti parangin nasida. Mulu di boto nasida na hurang ture parangin ni manang isi. Ikon paingoton nasida manang pabon nasida tu uluan ni huria asa di pature. Napaduahon maddadas ruas ni huria tu parmingguon dohok manakasi alana ubain nasoro napatuluhon madadas sudut nauposo asa odop tu parmingguon jala maharikoton parbinotoan napabotam manikir akan amarsahit jala paturehon narikot tu nasida doho nasa natarpatu pasa alay na rumikot pasingoton hatani debata tu nasida doho tu mangyakosa na palimahon mangapuli akan namarsak paturehon akan nadangol dohot napugos na paunopon manugunugu akka parugamo na asing dohot akan nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus na pabituhon mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata
Ope hamuna hinahulongan nang takas boton nami burju ni rohamuna mangaraduti ulaon hasituaw ni. Di bahay ni alusi hamuma na husuku tonotu hamu na parjolo na uludo hamu mamarangehon parange na tama di jolo ni debata doh di jolo ni jolma na paduahon na uludo hamu majalo ulaon hasituaon son na hubajojor odeng tu hamu na patuluhon na uludo hamu mangaradoti sude sian nasa roha do sian nasa gogomuna hobar tu hata ni debata molo nang sadaro hamuna manguloy sa luhu nai marpadatom mahamu sude nai di jolo ni debata doh di jolo ni dongat taon dok hamuma patuduhon pangolio muna. Atong adorang sedia pehot tu hamu tohonan hasil toni sad debata. Tapi kima hatani debata nani jahahon ni akadongan situa nang mancalo tohonan. Tohonan teringot tu hasituaon Yohanes 15 ayat 16. Dada hamu memilit ahu do memilit hamu, jalahu padiri hamu, asalao hamu marparbue, jala asamian parbue nai, asa dilehon tuhamu nasa sipangidomuna, sian amai marhite-hite guarhu. Ayat napaduahun Kolose sada ayat 25. Nanggoy pahalado di iduahu hobar tu para ratio di debata na pinasahan ay tuahu iwa na mangguhi hatan di debata nang dihamu. Matius 10 ayat 15. Alai molo mardosa dongami topot jala ajari ibana holan hamu padua molo ditangihon ho dapot hodo ibana gabedongan momuse. Jeremia 20 ayat 10 sada. Dungi ninna si Hanania ma dia dopan ni sadok bangsoi songonodo hata ni Jehovah di bagasa 2 tahun odo pe penggol honokku ma songoni auga na pinaape ni sinebuka nesar raja ni Babel sia takuhuk ni saluhut bangso dungi ditulus panurirang Jeremia ma dalanna. Matius 25 ayat 10 sada. Martua mahamu molo diicahi halak hamu manang di paburu-buru, manang di patubu-tubu ragam nihata naroa, naso tutu dopak hamu alani au. Sada Timotius 5 ayat 10. Silopit do jujuron hasangapon ni situa na burju mangula hasituaonna gumodang matuaka na mangulahon hata dohot poda. Ulaon sada ayat 20 sada. Atong ikon gabedongan nami si hati dakon haheheong ni Tuhan Yesus ma sada sian akan amat dongani hami saleleng ibana marmayang muli di hitaon. Sada Timotius 5 ayat 10 pitu. Silopit do jujuron hasangapon ni situa na burju mangula hasituaon gumodang matu akka na mangulahon hata dohot poda. Sada Timotius 4 ayat 12.
unang mauroha ni hala midaho siala haposon mi. Alay gabi si tiruan ni akana porsea maho di pakatayon, di parange, di holong ni roha, di haporseaon, nang di tomano. Hatan di bata na terakhir, Titus 3 ayat 2. Unang ma si isahi dongan marang natokar, naing maparoha na labok, paroha pangaju di sa luhut halak. Botima. Atong romahamu hobar tunang naturuhon majalo tohonan siya di bata. Atong masih jalangan mahita pawahot ni pada munai jala pabuan na ulo dohamu mangula-ulau ni debata rap dohot hame ale denni jaya raja guguk upasaha matuho tohonan situa ni huria Kristen Batak Protestan bonang indaon marhite-hite guar ni debata ama dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia. Amin. Sai di parohai debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu mari hite-hite todi parbadia maka burjuhon siulaon na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni kurianai. Amin. Atong masih jalangan mahita paboa hot ni pada munai jala paboa na ulo dohamu mangula ulaon ni debata rap dohot hami ale Paulina Febrianti Gultom hupasaha matuho tohonan situa di huria Kristen Batak Protestan bonang indaon marhite-hite goan ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia. Amin. Sai di parohai debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu mari hite-hite todi parbadia maka burjuhon siulaon na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni kurianai. Amin. Atong masih jalangan mahita pabuahot ni padan munai jala pabuan na ulo dohamu mangula ulau ni debata rap dotani ale Kristina naibaho upasahat matuho tohonan situa di huria Kristen Batak Protestanon marhite-hite goar ni debata am dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot ton di parbadia. Amin. Sai di parohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite ton di parbadia makeburjuhon si ulamuna na pinasa Tuhamu sadarion asa marsangap debata di tonga-tonga ni kurianai. Amin.
Atong masih jalanga mahita pabua hot ni padan munai. Jala pabua na ono dah mangula ulau ni rebata arab dohot kami. Ale humira si bolon. Upasahat ma tuho tohonan situa di huria Kristen bata protestanon. Marhite-hite goar ni rebata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tondi parbadia. Amin. Saya di parohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite ton di parbadia makabujun siulamuna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni kurianai. Amin. Sudi hamu ka amanginang na mancalo tohonan di bagasa tikyon, sudi mahamu mangadop turuas. Hamu akadongan na di huriaun, jakon hamu manasida di bagasa dame. Sude mahitau manggogo tumangyakon nasida, asa majadi ulau nasidai, huk mapakorhon hasangapon ni Tuhata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, muliate maruhanami tuho alani asin roham dia kadongan namyon. Saya tabay maturohan nasida akasidolehon nito di parbadia. Asalam marroha jala margugu nasida mangaradoti tohonan nasahat tu nasida. Asi maroham dohot disudi ruas ni huriamon. Asalam hot hapor sion nasida bi jala lam ture parangan nasida mangihut toko. Sungguli marohanami asa masih holongan unang adong sipit cangot dihami. Asalam rarat harajaumu jala marmulia guarmu nabadiai. Amin. Hudul mahita saluhuna aka amanginang kaparhalado laos pinasa matiki laho patubegihon edi puji-pujian sian aka amanginang na baru mancalo tohonam rap dohot keluarga. Ya, nasa mati kitu kamu sudah keluarga, ama ina do dong akal ya nakota. Ya, tapi kima edi puji-pujian sian nama calo tohonan rap dohot keluarga. Silakan.
Maria Kudul Mahamuna. Nuang saha mahita tu acara pelantikan guru sekolah minggu tapada dema edeta tapuji matuhata marhiti buke de nomor 672 ayat 1 dokot ayat 2. Kelas Roma 70 guru sekolah minggu nanaeng silantikon. Tiki nama rede hita sian 672 di ayat 2 naya non Roma tunasida 70 on. Mabeki surat keputusan pengangkatan nasida gabe guru sekolah minggu di HKBP Bonang Indaun dan jahahon ni amang sekretaris ni Gurita Amata Insinyur Hasaragi. Surat keputusan guru sekolah minggu nomor 002 garis miring SK GSM garis miring D21 R05 H01 garis miring 12 Romawi garis miring 2023. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Bonang Indah yang berkedudukan di Perumahan Dasana Indah Tangerang menimbang pentingnya pendidikan dan pembinaan kepada anak-anak sekolah minggu untuk menjalankan tritugas panggilan gereja sesuai dengan aturan peraturan HKBP amandemen kedua pasal 5.2.3. Mengingat perlu adanya tenaga-tenaga pengajar yang mendidik dan membimbing anak-anak sekolah minggu dalam mempelajari firman Allah. Memperhatikan hasil rapat Majelis HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah, maka pimpinan jemaat dan Majelis HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah memutuskan dan menetapkan nama tersebut di bawah ini menjadi guru sekolah minggu HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah sejak tertanggal surat keputusan ini ditetapkan. Nama Winanda Monika Pilia Sihaan, tempat tanggal lahir Legok 17 Februari 2001, alamat Perumahan Teratai Geria Asri Blok A2 nomor 14 RT 14 RW 04. Demikian surat keputusan ketetapan ini dikeluarkan dan jika ada kekeliruan
akan ditinjau kembali dan diperbaiki seperlunya. Ditetapkan di Bonang Indah, Tangerang pada tanggal 17 Desember 2023, Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM. Oleh tema dia Mang Sekretaris ni Huria, di Hamuna 2 Lia Dohot Nanda. Sebelum saudara dilantik menjadi guru sekolah minggu, saya akan membacakan syarat menjadi guru sekolah minggu dan tugas-tugasnya. Syarat menjadi guru sekolah minggu. Yang pertama, bersedia mempersembahkan diri bekerja di tengah-tengah anak-anak sekolah minggu jemaat. Yang kedua, berperilaku yang pantas ditiru, tidak bercela, rajin mengikuti kebaktian atau persekutuan, dan melakukan pekerjaan gerejawi. Yang ketiga, rajin mengikuti sermon. Yang keempat, berusia sekurang-kurangnya 18 tahun dan sudah sidi. Yang kelima, sebisa mungkin berpendidikan keguruan dan memiliki pengertian tentang perkembangan pikiran, emosi, dan fisik anak-anak sekolah minggu dan proses belajar. Yang keenam, dipilih dalam rapat gabungan Dewan Koinonia dan majelis tahbisan dari antara warga jemaat dan ditetapkan oleh pimpinan jemaat dengan surat keputusan serta diumumkan dalam ibadah minggu sebagaimana yang sudah dibacakan oleh Amang Sekretaris barusan. Tugas-tugas dari guru sekolah minggu ada 5. Yang pertama, menyusun bahan ajar tentang firman Allah, kehidupan kekristenan dan jemaat, demikian juga kehidupan segenap HKBP sesuai dengan perkembangan pikiran, emosi, dan fisik anak-anak sekolah minggu. Yang kedua, mengajarkan bahan ajar yang telah direncanakan kepada sekolah minggu sesuai dengan kelasnya. Yang ketiga, merencanakan dan mengadakan kegiatan-kegiatan ekstra kurikuler seperti wisata rohani dan kunjungan ke panti-panti asuhan untuk dilaksanakan oleh anak-anak sekolah minggu. Yang keempat, mengadakan evaluasi tentang pemahaman dan penghayatan anak-anak sekolah minggu secara berkala dan mempergunakan hasil-hasil evaluasi itu untuk meningkatkan mutu pengajaran sekolah minggu. Yang kelima, yang terakhir, membuat laporan tentang pelaksanaan pembelajaran sekolah minggu secara berkala dan menyampaikan kepada ketua seksi sekolah minggu untuk dibahas dalam rapat seksi sekolah minggu dan selanjutnya disampaikan kepada ketua Dewan Koinonia dan kepimpinan jemaat. Oleh karena itu, saudara berdua, Lia dan Nanda, telah mendengarkan syarat terlebih tugas dari seorang guru sekolah minggu. Apakah saudara telah memahami apa yang sudah saya bacakan pada saat ini sebelum saudara berdua dilantik? Sekali lagi, ya, terima kasih. Ya, ini hanya sebagai simbol dan kekuatan dari Tuhan supaya saudara Lia dan Nanda tetap diberkati Tuhan, dikuatkan dalam pelayanan ini. Terpujilah nama Tuhan. Dan pada saat ini SK pengangkatan sesuai dengan surat keputusan yang sudah dibacakan, maka hari ini kami sampaikan dengan sukacita di Advent yang ketiga ini, Lia dan Nanda. Tuhan Yesus memberkati. Menghadap ke jemaat. Pemadasida di Hamuaka Amanginang, tatangnya kumaka guru sekolah minggu luar biasa on, di tengah-tengahnya keterbatasan sata, Toto martaba ma akabilangan ni akan apa subuluk tak terlalu biar remaja apa subulung naung naik sidi dia ketika nasal pubuh nasida mendampingi dan akan bertambah-tambah lagi jiwa-jiwa yang diselamatkan marhite aka paku basyur nasida. Selamat madihamuna 2
lianandanda. Tuhan Yesus memberkati hudul mahamu. Doaing penasahat matu hamuna guru sekolah minggu, patu begion ede puji-pujian guru sekolah minggu. Boleh agak ke depan. Ya, martobat maju hita tuaka sekolah minggu. Juga boleh sekolah minggu kota apa do. Jadi luar biasa nasida batu begion ede puji-pujian. Tapi nasa mata mang sekretaris ni huriata laho mangguduti majuhon hata pajak konon mandok hata di Bagasatikyo. Sonari sahat mahita mandok hata na mewakili sian ruas upasat hami ma partikian tu amang te butar-butar sian wik Efrata. Horas madita salutna. Horas. Puji Tuhan kalau pada pagi hari ini, siang hari ini kita diberikan Tuhan waktu mengikuti acara partohonan, menerima partohonan untuk sintua kita yang baru. Terima kasih terlebih dahulu kami ucapkan kepada Mang Pendeta Sitorus dan juga Mang Pendeta Marpaung yang sudah memberikan waktunya untuk memberikan partohonan kepada calon sintua kita, khusus kepada Amang Sintua Simbolon, kemudian Inang Sintua Boru Naibaho, Inang Sintua Boru Gultum, dan Inang Sintua Boru Raja Gugup. Tadi saya lihat waktunya di minggu ketiga Advent ini jam 12.30 tadi
Amang dan Inang sudah resmi menjadi Sintua di HKBP kita. Mungkin dari sejarah yang menerima partohonan Hasintuaon, mungkin inilah mungkin yang terpanjang masa pemuritan, masa pembelajaran yang dijalani oleh Amang dan Inang Sintua di gereja kita. Tetapi apapun itu, terlepas daripada permasalahan-permasalahan yang kita hadapi, terutama pada masa Covid yang lalu, itu tidak menjadikan Amang dan Inang semangatnya luntur untuk menjadi pelayan-pelayan gereja di gereja kita ini. Harapan kami sebagai orang tua, sebagai ruas, tidak terlalu banyak yang bisa kami beritakan di sini, kami bicarakan. Yang penting kami sudah melihat selama ini bagaimana keseriusan daripada Inang dan Amang untuk melayani di gereja kita ini. Semoga kiranya dengan bertambahnya Sintua kita di gereja ini memberikan energi yang baru kepada Sintua dan Parhadul yang sudah lama. Apalagi kan kalau dilihat dari segi jumlah, selama masa pendidikan Amang dan Inang sudah 2 Sintua kita yang purna tugas, yaitu almarhum Amang B. Sitomorang dan kemarin Amang Sintua J. Sinambela. Artinya tenaga yang baru ini sangat kita butuhkan. Ya, kami sebagai orang tua, sebagai ruas, tidak banyak yang kami bilang. Yang penting mungkin yang difokuskan kepada Amang dan Inang di sini adalah terutama kepada anak-anak kita. Ada suatu masa di dalam generasi anak-anak kita, yaitu terutama dari yang setelah selesai sekolah minggu, yaitu masa pra-remaja, remaja, dan napos sebelum. Saya kira mungkin ini juga pesan mungkin kepada Amang Pendeta, artinya bagaimana sintua-sintua kita yang baru ini bisa lebih memfokuskan kepada anak-anak kita. Kalau kami yang orang-orang tua ini mungkin gak terlalu perlulah untuk dibina, tapi mungkin anak-anak kita lah, karena itulah ke depan yang mungkin menjadi bunga-bunga di gereja kita ini. Harapan kami juga kalau bisa Amang dan Inang sampai pensiun malah melayani di gereja kita ini, seperti kemarin contoh daripada Amang Jesi Nambela. Setiap partohonan yang diterima di Sintua kita ini, di gereja kita ini tentu kan mempunyai tantangan tersendiri. Bagaimana mungkin zamannya dulu Amang Sintua Jesi Nambela sudah bercerita dengan segala kondisi yang ada, kekurangan semua, bisa melayani di gereja kita sampai selama 31 tahun pelayanan sampai pensiun, dan kita sangat apresiasi untuk itu. Jadi Amang Jesi Nambela bisa menjadi contoh, dan ditambah lagi dengan senior-senior yang mungkin besok di kemudian hari akan purna tugas juga. Jadi mungkin itu juga tantangan juga bagi kita di gereja ini, Amang, untuk menambah calon Sintua kita, terutama seperti sekarang kalau saya lihat ada 2 dari WK Bethlehem. Kalau dilihat dari jumlah ruas yang ada di WK Bethlehem, saya kira WK Bethlehem masih sangat kurang. Kalau dilihat rasio daripada pelayanan yang saya bandingkan, mungkin umpamanya di WK Prata. Di WK Prata itu mungkin ada sekitar 39-40 KK dengan 4 Sintua, artinya 1 Sintua banding 10 ruas. Mungkin kalau di WK Bethlehem mungkin itu masih jauh dari apa. Jadi mungkin yang perlukan kita ke depan ini, kalau bisa dari WK Bethlehem agak lebih banyak lagi untuk menjadi calon Sintua. Mungkin itulah harapan kami. Dan kepada akhirnya kami juga minta dukungan yang penuh kepada keluarga-keluarga dari Inang Sintua dan Amang Sintua, ya harus mendukung secara penuh lah pelayanan daripada Sintua-Sintua kita ini. Karena kalau tidak beres di dalam keluarga sendiri, saya kira akan sulit untuk melayani gereja ini, karena kan sangat full time untuk setelah menjadi Sintua yang penuh. Mungkin itulah harapan kami kepada Amang Sintua semua. Semoga Tuhan melindungi pelayanan Amang di sini. Kami juga sebagai ruas, kami akan tetap mendukung dan mendoakan agar pelayanan di gereja kita ini akan semakin baik dan semakin baik. Mulai. Namo wakili sian Parhalado, upasat ami tu Amang Sintua M. Seturi.
Maulati maprajulo terokut mata debata parnika basai ala asido hon rohana dugasan minggu apen na batulu honon bui merdalan salhut aka program manang rencana ni huriata dibugasan pertikianon na prajulo mulai dari hono kutu ngaku perhalado na mangalian kesempatanon Tuhan bisa di bahasan pertikianon alana wasa hudok mauliate jarang-jarang do sonon na pinatujulo ni akadungan perhalado laho pangalihon majalo dongan na sen salon situa nagabe situa nagok tuhamuna dongan nami saulan perhalado dah kurang be sajum las rohanami majakon hamuna alani i dohonok kuma atas nama perhalado kabe bunanginda selamat ma dihamu calon situa nagabe situa nagok dua pertikianon Tuhan tama anda masuk mahasiswamu di salu ulamuna. Neberdua hon di ayat na pinili niya mang padita Tuhamu sa lilingon juk do didok dang marsangap situa dinna memang molo tua taje sumadok dang marsangap padungrirang di tano hagudangan naninna adung do alana alania ha ala takas do di woto natoropi isi do si Joseph wasah gabe si Anun harrawan ni si Pelua bahasa gabe mengakon Yesus anak ni debata artina dibereng latar belakangna alai molo dipertikir nuaing dak pola songonibe marsangap do situa nakin molo diulahon molo dihabrujuhon hasituan nai molo didok di Matius 7a ayat 10a saluhut napi daw ni rohamu si beron ni halak tuhamu ima bain hamu tunasida atong muleng sangap hita muleng sangap hamu pasangap hamu ma dongammu ido diajar hon tuhatta tuhita lumubi hita aka perhalaro nuaing takasdo mastadado hita sude ruason jala mulai sen pertikianon sedarion dangadong dihita sidalian artina iko prajululo ulaun hasituatay ulaun tohnatay taulahon baru ma asa taulahon ulauta na asing na marlapatan dang jolo tapi kiri ulaun na asing asa taulahon hasituatay ido sa idok nakin tu akasitua na margugo hitu gambar ng sautik kebetulan nakin nilo amang butar-butar bulan Juni tahun depan amang purna bakti maaw hampir 30 tahun 97 mahami calo situa ita balu ta 14 tafsirot masa sedarion nagawe situa artina buido dibereng akadongan songodiro situa artina eko mangula mahita di tonga-tonga ni huria asalas rohani tuhatta las rohani dongat taruas alana asabuha asa marsangap hita dibereng aka dongat turas ton iko siap pangulot tayo atong akamang inang situa nami amang situa nami di paragu tuhatta muna dina laho mangulahaw ni dang margugo dagingon 20 tahun laho mangulahon hasituaw ni mulo mangasahon pikirata duhugo to sa diri alani selama ma dihamu amang situa nami suaksong lima tuhamuna dengan ruas tajakom ma
situa tahun jala tatang yakon didok hatan itu hatta mol hurang gugu akka hami persitua mengula suku-suku dorohanami nah hurang gugu tang yang muna lawan yang kami alani ikut tanya kurang muda do situan sasuri asa marugo lau mangula di tonga-tonga ni huranai song ninang hami alani honok kuma masih tanyanga mahita na sahurion asa di baru itu hita di salu perani ngoluta song ni mana behu pasat bahan pertikianon tuhat tama ana masu-masu song ni adik-adik kami guru sekolah minggu nakin hubegi gudang tutu si ulau muinna. Jadi adik-adik kami harus pintarlah, bukan pintar-pintar. Lapan tahun saya dulu jadi penerus guru sekolah minggu. Masih ada inang boru setanggang. Masih inang itu masih gadis sampai sekarang luar biasa. Dakwo tumang ni sini neni contoh ni nangon nagi betileran di tengah-tengah serta mulai tema margugo mahamu lahu mampuan anak-anak sekolah mingguan ajarkanlah yang baik ya, jangan yang pasti diajarkan. Jadi jangan kata guru sekolah minggu ada Tuhan di atas tapi enggak ada inna. Unang betok song nibe. Ida tong. Jadi marguhamu, martangiak kamu. Unang pakai kamu pikiranmu na. Mulu mengajari kamu pakai kamu hati yang dalam. Alai tutu ikorong do pikiran ni. Alai sian hati nurani mau pikir teh una pikiranmu na buat kamu tu hati nurani teh. Guru-guru sekolah minggu margogo masuk di guru-guru sekolah minggu. Mulia tema itu hatta. Pinasa matua mang sekretaris. Iya, mulia tema ya mang sekretaris da pengulu kita songon yang saparhalado. Lam taba malas ni rohata tutudang apala arong tersurat di si ada orang sota tutup ba song ido sipata adong guna topu adong go spontan jale ikon song lido akau lauton di hamu calo situ nami tutudang apala di gureto di si jalarang pinasa atau mang sekretaris salani dos marohata dos marohamuna di bagasan na spontanon ujo kaima na mewakili situa nang majalo tohonan inang buru raja kuku lama dok hata mewakili sana majalo tohonan las diduti manoto guru sekolah minggu untuk menyampaikan sepatah dua kata. Shalom amang inang. Parjolo mandok mulia tema tapasat hami tu Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai sialaboi hita rap sadarion makalason hami calo situa gabe situa di minggu Advent patoluhon. Nan hormatan hami parjolo majo tu akadong aku teh hita aka situa na baru majalo tohonan nang peau mewakili hita di son nang sude mahita sahata te amanginang parjolo mandok maliate tu amang pandita resort amang pandita sitorus dohot amang pandita marpau dohot inang bibel pro dohot disude senior nami amang inang parhalado HKBP Bonanginda jala adong do hubereng dison dia ka amang inang nami sian lansia dohot disude aka seksi
ima seksi ama, seksi perempuan, dohot di sudeaka kategorial, dohot sudeaka naposo bulung, remaja, dohot aka guru sekolah minggu. Sungguh kami sangat bersuka cita. Di hala amang inang ruas HKBP Bonanginda, sian wik Jerusalem, wik Judea, wik Nazaret, wik Bethlehem, dohot wik Efrata. On mahami amang na pinilitmu na dohami gabe parhalado di HKBP Bonang Indahon. Mangido dohot gomos hami tu sude amang inang ruas HKBP Bonang Indah. Ajari hamu hami, asa boi hami mangulahon sude aka tanggung jawab nami sebagai parhalado di HKBP Bonang Indah. Sungguh ini tidak mudah amang inang. Tiki calok situa boido peterna sautik adong na kurang pas. Jadi mulo sonari mulo binereng do nakin acara pentabisan itu, kami merasa sungguh sangat suci ya, sangat sesuatu yang harus memang dijaga kesucian acara yang tadi. Anggia mak di tangiang sudia karuas HKBP Bonang Indah, boy hami naopat na baru ditabalhon, boy mangulahot tohonan hami doho denggan sahat pensiunan no jala sahat roh Tuhan Yesus padua halihon imatang yang nami tu sudia karuas jala mauliate godang di pasar kami tu amang padita resort Bonang Indah nama ngajari kami dohot inang bibel, dohot tu sudia ka guru pengajar amang parhalado yang sudah memberikan pengajaran dengan sabar tuhami, dohot aka sharing diskusi songo dia do tugas ni sada parhalado di tonga-tonga ruas maliate mamang inang tuhat siat tuhanima jalohamu balosna dohot tu dongan nami aka senior teh amang situa nami dohot inang situa maliate nang di parsaurata dohot terus dohala inang mangalean sharing masukat tuhami saya jari hamu mahami inang aka senior nami alana baru dope ditabalhon kami kurang lebih 1 jam masa puate sayang giat matorus kami boy mangulahon tohonan namion dohot denggan tungi di akhir hatakon ngalian mohok dotong memang jol mana met dohami jol managali ale porsea dohami disude akadongan nami parhalado HKBP Bonang Indah amang dohot inang bibel pro nami amang padita nami dohot disude tangiang akar ruas wik ruas HKBP Bonang Indah sian wik Jerusalem sahat tu wik Efrata porsea dohami dipilih Tuhani dohami gabe parhalado sai dipargogoi Tuhani mahami mangulaon sude aka ulaon nami dohot denggan horas ma dihita saluhutna horas
Aparpurima pasahatay mato akana konami guru sekolah minggu naon dilantik di Bagasatikyon. Ya, mewakili aja ya. Ya, silakan Bu ya. Shalom Mamang Inang. Horas. Pertama-tama puji syukur saya sampaikan beserta juga mewakili rekan saya Winanda di sana. Pertama-tama puji syukur kepada Tuhan karena berkat Tuhan kami boleh melaksanakan pelantikan calon sintua menjadi sintua dan calon guru sekolah minggu menjadi guru sekolah minggu secara resmi pada hari ini. Selanjutnya kami sampaikan juga kepada Amang Pendeta, Inang Bibel, dan juga Amang Inang Parhalado yang selalu menyempatkan waktunya untuk anak-anak sekolah minggu dan juga guru-guru sekolah minggu untuk mengikuti setiap serangkaian acara yang ada pada anak sekolah minggu. Selanjutnya kami sampaikan juga terima kasih kepada guru-guru sekolah minggu yang cantik-cantik di sebelah sana. Terima kasih kakak-kakak untuk dukungan serta semangatnya untuk kami selalu melayani adik-adik sekolah minggu. Terima kasih juga untuk Amang Inang sekalian yang hadir di sini. Terima kasih untuk kepercayaan Amang Inang kepada kami guru sekolah minggu untuk mendidik anak-anak sekolah minggu dan juga memberitakan kebenaran dari firman Tuhan. Mungkin itu saja dari saya. Terima kasih. Amang Inang, Moliate. Iya, Moliate mah di nasida. Hurian itu hata lam sikok manang aka naung pinasaha ni amata si amang butar-butar nakin di generasi ni huriaon. Alanima di Bagasatikon bulutung penakin nunga di tiktikon amang sekretaris di huriata. Tentu tumacai tergugah nakin huria. Jala ido amang butar-butar dan naing suhubasan di huriaon unakta dengan kana memet. Alai itu hucu pahami di Bagasatikyon asa secara sahma di pasahat natorasnya kabar guru malua ima persembahan satu keyboard yang akan dipakai untuk di gereja ini. Alana salilingo saya katakan dosanan dan ngarok pakai remaja na posobulung alam pinasahap matuhamuna natoras pasahaton sada persembahan na tumacay uli si pasahaton muna tuhuriaon. Disomahita Parhalado para tahun na mewakili Dewan Marturia Inang Situa Boru Siturus dohot amata situa en nenggulan laho majalo imasada si pasahaton ni nasida natoras di parguru malua na dari minggu naung sidung dia katiki halihetan somahamu romahamu parhala natoras la pasahaton ni tuhuriata. Padahal para tahun alang bursi turus ketua Dewan Marturia. Isimak pas mo. Ya. Tes. Pasahat tamu mak. Ya, Amang, silakan Amang. Shalom. Shalom. Jadi mulai tema itu hatta, mulai tema nang diam paralel nami, padita nami nang Bibil Pro, nang salu na ita ruas di son. Isok kami jongjong songon perwakilan anak sidi di angkatan 2020 se 30 kakak. Jadi di son siados ni nami na 30 kakak pasaton sada kibot tu ruas ni udia tahun. Tung sono penabui pasat kami tu hatta nama nabai pasu-pasuna. Tabung. Ya, terima kasih Amang Inang atas kesempatan ini yang telah berikan kepada kami. Jadi inilah persembahan kami dari keluarga besar alumni CD 2023 yang sudah belajar dari bulan Februari sampai minggu lalu. Jadi kami titip ini Amang kepada Uria, dipergunakanlah dengan baik sesuai dengan ajas manfaatnya. Jadi mulia Mak Horas. Pasal tahu Mak.
Tia hamu ma. Pasal tahu ma, rak majalo ma hamu amang inang. Soma tu soma. Soma, undang di tonga-tonga. Di sama tu ma. Nga, nak pula. Iya. Pasal. Oh, omak. Bulu tumbuh dia balihon dengan. Soma amang kita para tahun ni. Omak. PSRX 600. Ati martoba mahita, marlas ni roha, mariaya hita. Di bagasatiko di apina patulu honon. Silakan amang. Iya, jadi amang inang hobar tunakin himbauan ni amang te butar-butar mulai tema di hamu natoras. Silakan amang. Nasa lilingon kiboto tutu sangat diperlu hordo. Kubere kami asabui pakai sekolah minggu tong dison do akah perluan na tutu di hok ma dison ala yang guna lamai gedung lama ma asa unang gabe siga. Alani ma di hamu amanginang hobar nakin tu fokus tujuan tah sude ikon layanat na do. Alai son kerinduan ya mata na mewakili ruas nakin amang te butar-butar asa fokus di hita di bagasa panugunuguan bahagian ni ima onwaing. Tetua amang sihotang nakin do amang butar-butar. Kiboton lebih kurang 10 juta sekian-sekian. Selesai kamu may dohot dengkal. Asal ini mah mau latih godang mah di hamu akan atoras asa tapake mai jalabui dengan tokatik yang ro pakubasion secara khusus sekolah minggu remaja napo sebelum dohot di gedungon alanima di hapo kusoni dohon nami madison sotung lululu hamuna ate hobar main keinginan kerinduan di natoras ruas melalui amang putar-putar sotung lululu hamuna idea do akka amata inatta situan yang majalo tohonani bolo soy bere kamu maraget dari so na tu dia do na sida songon neling alani i nga huguraton di agendaku tidak bisa maragenda sebelum mereka mengaraduti perjulu sekolah minggu ate dang manggulu maragenda hita di lon minggu ngotamui ikut tu sekolah minggu do hang perjulu maragenda nuk di sekolah minggu remaja na posubulung nuk sidung remaja na posubulung baru betu minggu na maguna ingot tamu may ngay catat amang sekretaris di bakas rohana nanti uduk mahamu tu si setia mahamu ya kapajuo ni so tunggulut makobasi akan na maguda kita ate amang putar-putar tu na meti mahita parjolo mangalak kama ate di sido kerendahan hati ului hamu may asa marsangap tu hatta atong jongjong mahita saluhut na marede mahita say hutonoku Jesus. Jahoba dewa tamdo di tengah-tengah nami ulu balang selehot tu ado ibana malas ni roha situ tu ibana mi jaho hohobi ibana di bagasan haholongon na di rohana marulo polo ibana mardongan puji-pujian mi jaho iko marulo polo nian jalaman las ni roha di bagasa Tuhani sudi akan mangalului ibana iko toktong ma dohonon ni akan makaholongi hatu auna tibul do jahoba ay mga sahod di bata marlas ni roha dohami di bagasang minggu apenon jala marhapuson tuguan na nabadai doha malas ni roha mahamu alia kapartigor di bagasan jahuba jala puji hamu maguar na nabadiai
atong tapasa mapeliata tuhara jauh ni debata martangi yang mahita ali debata manami na di Banua Gijang odo hararuan ni salugut silolehon na dengan dohot nasa ulibasa na maulutus upasaat hami masyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho saya jalo megabe uap na khusus di jolom pasu-pasu majala ramoti asa uparhasi yang hami pilihanon pati buluhon na rajaumu di tonga-tonga ni kuriam dohot di Portibion buhay marohanay marhite-hite todim asalam utada hami godang ni silolehom itu hami asalam girgir hai mandok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Bata amanami para siroha hasangapun hamulia do puju-pujian maho di horo di saliling dililing na muliate marohanami di ho alanya siniroham dohot holong niroham ay disuruho do anak mula sasadai asa malua na ginong kumamu siadu sanabi namarlas niroha do hamin waing di bagasan hasarepon niroha marningot haroro ni anak mudot hapapatar na tuliat Portibion ali Tuhan Yesus Kristus anak di debata na mangudwi pinuji maho ala asini roham ala dipatuturu ho dirim gabe saur ho tuhami jol manaliaon asa malua akan pinilik musiadu sanabi malas ni roh hamin waing jala mauliati rohanai marningot harorom mangibati hami saya topot mahuriam jala pature mai bain inganamu bongoti marohanai perbadiai jala patiru masaluhut nai marhite-hite sodang di barita nauri asa hubas hami pai mahon ari harorom nasangapi saya pasu-pasu mapanggonggong nami jala pasu-pasu masalut parhaladon ni huriam do akan dapat turehon namar sahid asa margogo na sida mangaramoti huriam saya sungguh lima hami tuhamu baun ni rohana tutu apu lima akan namarsak urupi na tergogot dohot namar sahid saya pati rumah lakan akan alaho mati asa torang rohana manopot hasonangani saya topok madungan nami na dihahulomon pabicar mabarita nauli tunasida asalam teba akan naporsia dohot napasanga poko di ari harorom nasangapi amin alia manami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajaonmu saya saut malomoniroham di Banua tongan songna di Banua Gijang lehomatu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songo panesanami di dosa nindongan namar dosa tu hami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangaku jaloma pasu-pasu sia tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur homada mena tutodim tema ngasipul perminggota selamat apema dihita saluhutna horas iya ala langsung damatu ucapan syukur ramatama neraku diabadi homa satoki kita
nama jalo tohonan songina kaparhala dua teh ala odo momen Bu Hita Sudino yang dison. Iya, tim multimedia mohon dibantu anak-anak kami di Soma Hita Saluhutna. Tuhamu amanami inanami unang pitor mulak kita ala adong do di patupa ramah tamah. Adong do di patupa ramah tamah. Sedia baju kita akaparhalado untuk diabadikan. Dongan parhalado asa Roma 70 asa adong dokumentasi. Ya, dongan parhalado 70 minta. Jadi mangarade majo 5 atau 10 menit masuk maita tua acara ramatama alana jam 4 anon nunga mangarade panitia Natal remaja na Poso Bulung. Jadi konadong do tiki lau payason gereja. Oke, keluarga moloneng marpoto, keluarga mak, si Paralado nggak sobe.
Tapahitsa mate alana nganeng marmulakan akaruason. Jam 4 anon ikon aduk ma natal na poso bulung ikon na ison. Jadi si panganon di dia doa amang situ nami asa wala pami asa na marpoto ba mangan na mangan ido mau rasa. Jadi sepil merpoto ala nang songa dua tuba kas kita manginang sa marsipangan kita. Jadi aboy dibagi konsumsi, dibagi mah konsumsi.
Tuwa kas mahita sa rak martangyang. On nama terakhir, nomor foto. Adi gambe hitamangan. Jadi Tuhamu amanami inanami nadong di luar. Jala tu asa masuk maita. Jam 4 non adok ma Natal remaja dok na poso bulung. Saya maju nomor foto ya teh. Oke. Jadi upasad ami ma ala hamudo na patupahon tuaka situa na baru majalo tohonan. Isay mahamu na mabetang yang. Hah? Ya, nah, Ben. Inang Ben. Asa rade mahita hudu lamanginang, asa marsi panganok kita, tatiuk bema nasi kotak tate. Unang behi tarong na jongjong. Ada orang somar si panganok kita, tapasada marohatta, martangiang mahita. Debata para si rohana marabang sa dibono ijang mole ateo pasatro nami toropan mole Tuhan. Disude pakokoponmu, pangaromotionmu, pandogunogonmu dihami ganup. Napungu dia palatikyon sa disadarion di dongani rohami golas ni roha dohami Maria atau dinami Tuhan di minggu Advent patuluhon dia palasadarion na pinarbadiamon moleate ma Tuhan di pajak konon nami naung sahat hami Tuhan tu ulaun partohonani naung ijalo hami Tuhan sada ulaun nembaru di uriami pakai mahami Tuhan gabe parhalado na totong biar midar Jahoba, na totong manarihon, narikot di hurianamion. Moleate matuan pasator nami, rade si panganon si inumon na pinatupa, sian asi do tolong ni rohami, andorang sohu pamangan nami, jumolo pasu-pasu, gabe tau na gogo nembaru, dot kesehatan nembaru tu pamatang nami, asa totong hai margogo mangulau nami si ganupari pinuji pinasanga magwar male Tuhan marhite Yesus Kristus martangnya kami todopanmu amin. Si titik men nasi gopa gulang-gulang pangarau na tunsongo dia pe amanginang na boy tarpatu pahami say godang ma pinasuna mau lihat dia dua kotak naik adong dope masih ada lagi nasi kotaknya. Nah ini belum ini.
Maka juga kami tak boleh buka.
Tes 1 2. Jadi tu hita amang inang nadong di luar asa masuk mai tatu bagas. Asa telanjut ton acara tahun. Alana ikon nadong do partikian non tu petugas kebersihan laho paradeon tu ulang Natal. Oke. Baholan inawe Nasaret do teh. Bah. Oh itu teh. Akaina mak. Jadi adong do petiki. Waduh. Baik Ben. Situa baru terus di dia inang situa nami. Setabi jo, Jos. Situa baru terus. Oke. Enggak? Oke. Paliling-lilingin ang udo na eh. Songonon mate anon ditiki sidung anon mandok hata upasat ami do anon partikian lau berfoto bersama na mewakili punguan-punguan. Jadi asa talanjuton macara teh anon adong do punguan-punguan manang wek manang upasat ami anon partikian berfoto bersama. Jadi talanjuton mate manginang. Hah? Dapul. Oke. Tapahudul mate. Tenang mau pasat ami penon partikian. Saya 1,5 jam do partikian on asa tapake mah. Oke. Ya, nggak saya beo nanti. Oke. Nggak mulai bingung. MC senior dah bah. Situa galingging adong doi sidang adong situa bete silalai. Romamu amang. Situa galingging dot situa bete. Ba itik galok kamu situa senior dah bah. Ayo tahe. Tapai maju. Tenang maju, tenang. Oke. On wujud dukungan do nanti. Oke.
Oke. Jadi ya. Susah dibilangin, susah. Oke. Cukup maju teh nomor foto teh. Jadi iso mamu undul situana baru di Jolo mamu udul jala di pudina maka pardihuta dot perbalian. Nah, asa talanjuton acara. Jadi ungahu rancang kami son ala memang partikianon jepek do teh holan paling kurang lebih 1,5 jam. Jadi konadong do partikian tu petugas kebersihan. Jadi naroha songonom mahira-hira urutan acarana na parjolo non tangyang pamuhay upasat ami matu inang Bibel Pro tangyang pamu naho mamuka acara tahun ikototong do hita di bagasan tangyang upasat ami tu inang Bibel Pro na mangihut laho pasaton hata parjolo upasat hami manon tu aka punguan kor. Jadi tu punguan kor sahali maju mahamu punguan ison asa unang 3 hali ami manggurahonan non kor ina, kor ama, kor Immanuel. Jadi maksud nami songono namang inang namandok hatai sahali maju maison namandok hata perwakilan ma alai ulia kami anon partikian lau berfoto bersama maju masude aka punguan kor bergantian ate jadi asa dipersiap ma isi mana mandok hata punguan kor sian punguan kor ama sian punguan kor ina Deborah letare dohot wik na asing molo adong ate sian kantate dohot wik na asing molo adong jonjong Madison namangiut anon perwakilan sian seksi molo adong sian seksi sekolah minggu satu seksi lansia maju ma perwakilan na naneng mandok hata dungi perwakilan sian wik. Jadi perwakilan sian wik anon terakhir baru upasat hami ma tu parhalado na mewakili anon parhalado jonjong Madison anon baru upasat hami ma tu ia amang inang situa na baru majalo partohonan laho mangapu. Jadi jonjong Madison anon na baru ditabal di ojakon dohot pardihuta dohot pardibalian baru panutup anon upasar ami matu amang pandita sitorus lahu manutup ulaut tas di bagasan sadarion adong dope nahurang amang inang unga jadi partikian upasar ami matu inang Bibel Pro lahu membuka ulaut tahun salinai amang inang naneng tapa sahat ima hata selamat jadi asa unang pagajakku sahat tu wah ikon gereja songonon ikon so anom mai ate anom mai tapasaat mahata selamat penguatan tunasida laho mangulahon ulang tohonan na jadi sasitong na rabdo sadarion dohot guru sekolah minggu dia do guru sekolah minggu na dua ngamula oke molo ngamula dos roha tu pasal ami matu inang Bibel Pro laho membuka acara ton
Jadi ita pasonang satokit di hudulat tabe asa martangi kita martangi yang mahita. Sian las ni rohanami dole Tuhan patibul hodo pasangapon guar muna badiai di minggu Advent na patuluhonon di naung hupuji hu pasangap hami ho marhite parsobaon nami jaladin naung hu jalo hami bohal ni partodioni ajari jala patau hami ale Tuhan dinalaho mangatusi doho makka ngoluhoni ale Tuhan disadario tutu di naung jinom jalani pilitmu ima akapar haladom nana yang marhobas di tonga-tonga ni huriamon atong ditikyon pakyon nami ma ima dinalaho pasahat ganuk akahata nauli na denggan tangiang dot saluhut na tahe akana hobar tusi pos rohanami ale Tuhan toktong ramotiom mu jala pasu-pasuom mu punguan na metmeton siya namamuka sa hatu na manipuli huha moliati hok kami dole Tuhan denggan ni basam dinaung hu parsauli hok kami bohal ni pardagingoni ima si panganon si inumon ramoti jala pasu-pasu may asa mulak margogo hami muse manguduti akaragam ni ulaon pakobasyon nong pinasahat mi toktong ali Tuhan tupahi daging to dinang pikiran nami diganup aka ulaon nami gabe taruli hami di aka pasu-pasu si pakyon nami madalani ari ni ngolu nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami amen. Mau lihat itu inang Bible Pro na membuka acara tahun asa totong hita di bagasan tangiang di sada tangiang kita. Jadi songonau pasat nakihin parjolo partikian laho pasaton hata selamat hata tangiang penguatan tu situa na baru di tabalhon pasat ami matu aka punguan kor maju matu son nama naneng mandok hata kor ina kor ama kor Debora dohot korwek perwakilan ma naing mandok hatagi hatai ma maju tuson anon uliak kami pe partikian anon ayo maju tuson asa sekali menjauh kami leleng do anon molo sada di hita punguan ina walaupun satu orang yang berbicara kita berdiri aja di sini biar kita cantik di foto. Ayo. Anggota Kor Ina Kamis. Mangihuk ma Kor ama di Budinami. Sini sebagian. Situ juru foto. Hah? Ya memang makanya gue mau gimana. Siap-siap aja Amang, kami nggak semua yang berbicara Amang, perwakilan aja kok. Foto dulu. Yoel mana Yoel? Abang Yoel fotoin dong mak tua. Situ nami Amang. Opung berkat penasehat nami. Satu sudah hutan nomor putuan non pung. Naik. Geser sini. Nanti ikutnya. Oke, baiklah. Isi dong untuk kata sekitar. Oke, baiklah. Terima kasih kita panjatkan kehadirat Tuhan yang Maha Kuasa. Di minggu Advent yang ketiga ini, teman kami dari Ina Kamis, Sintua Deni Jaya Boru Raja Guguk dan Inang Eva Boru Gultom telah ditahbiskan menjadi Sintua Nagok. Harapan kami ke depan, jadilah Inang menjadi Sintua yang takut akan Tuhan. Bila ini yang diandalkan, semuanya akan berjalan dengan lancar seiring dengan kehendak Tuhan ke depannya. Kami ucapkan selamat Inang,
menjadi perhalado di Huria HKBP Bonang Indah. Mau lihat ya, Mak? Sebagai pendamping di sini ada Inang Boru Naibaho dan Amang Simbolon. Kami juga turut mengucapkan selamat Amang menjadi pelayan yang berbahagia di HKBP Bonang Indah. Semoga kedepannya Inang dan Amang Sintua yang 4 ini sehat untuk melayani, terutama yang dimintakan Amang Pendeta tadi, melayani di sekolah minggu. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Spinasa Matu Penasehat. Jadi nang mempersiap diriku sohon na Oke, tu inang situa boru Raja Gogo doho inang situa boru Gultom sian hami penguadina songogatin kadonami pasat tami ma molutung bentuk dia pion sadia penilaian olas marahun wajalo pas itu hatta mahamu dinang wajalo tohonan olate ma. Musiknya Bang. Orang makan. Naik Mahamuna 2, sabar foto hitam. Cepat Tobi. Oke, maju 2 lagi. Abang Situa Inang Boru Naibaho maju lagi sini. Sebentar Inang. Sekalian. Hai punguan korinaon rotu Situa na opatodo dangna holan 2. Baik. Oke. Jadi undul mah teh manginang. Nama ngihut atau yang manginang molotung pe adong di pasar punguan korina kearifan lokal ni punguan koridwe undang gabi terbeban punguan kor nasing undang gabi terbeban ate jadi pasar ami mah tu kor ina Deborah kearifan lokal namanya. Untuk semua punguan Kordebora boleh maju. Horas, selamat siang. Shalom. Puji dan syukur kami panjatkan ke Tuhan Yesus karena begitu baik. Hari ini ada pentahbisan calon Sintua menjadi Sintua, perwakilan dari kami Pungan Kordebora. Selamat untuk Inang Kristina Boru Naibaho, selamat untuk Amang Sintua Simbolon, selamat untuk Inang Sintua Boru Gultom, juga Inang Boru Raja Gogo. Kiranya setelah menjadi Sintua saat ini semakin berlimpah lagi berkat untuk Inang, Amang dan keluarga, semakin lagi melayani Tuhan di rumah ini, melayani semua ruas dan dari anak-anak sampai kami orang tua. Selamat bekerja dan selamat berkarya untuk Tuhan. Mau lihat tambahkanlah teman-teman ya. Ada sedikit sebagai tanda kasih kami untuk Inang Sintua Kristina.
sarupa. Jadi molotung pedokna di pasahat kearifan lokal deh. Jadi upasat ami ma tu punguan kor ama Sion salimaju madotkan tate teh. Ala dok pola gudak kamu kan? Salimaju madotkan tate son. Nah, dot masuk di anggota na asa sarupa. Nah, dot masuk di anggota na. Kantate ama Sion. Jadi mola tema tutu dihala amang situa nami. Iya, tu sob mahita kur ama kantate, ama Sion, songinang amang Bibil, tu sob mahita. Nah tapi dang masuk dope, asa permulaan nenggam mau nanti. Di sini aja. Iban pengantin baru dope alasi dia jadi saya rak berbuku dulu inang Bibil. Oke, sob mahita, sada hata mahita, pungan amana dua teh, pina sama amang bareng. Jadi mola tema tutu dihamu amang padita nami. Di pasatamu partikat tu hami koramasian dot koramakan tate. Jadi dihita koramakan tate. Ketua bodo. Jadi oke, dos marwat tate. Puasa taima tu amang stabunan mola te. Mola tema dituhatta ala denggaddo acara tadi bagasa sadarion tuhamu khususna situa nami na baru amang simbolon inang boru gultom raja guguk naibaho tumacelas rohanami boy sukses menjalani perkuliahan 4 tahun. Ini S1, S2 bisa terjadi loh itu. Jadi nungatung macai bagas di Jalohamu pelajaran sian aka situa senior doho sian amang pendeta do inang Bibil Pro. Molo omma sejarah na berkesan. Nakingan seluruh nakingan doho amang pendeta dang lengkap dope Israeli, dang lengkap. Jadi alana adong perperangan di Gaza, adong peperangan di Gaza, jala dung haduape Jerusalem, tabbama situa ipe tunga ceborak dohu rasa hami sonari mengalului calo situa se Jerusalem. Ngasih pikiri hami isi dona nang jadi situa maksito pula mang baribing holani daman main nasian Jerusalem alai dang berkecil hati hami sonari ala dang adong sian Jerusalem napos doro hamu nan waeng hamu naopat ikon tetap do mengalir hamu tu Jerusalem ima songon kami sian mewakili kor, mewakili wek, mauludokon mewakili wek, sian hami ama sionon, molo rapak pejong kami yang disona nama kantate, regenerasi don. Tung macailas doh rohanami ordo na huingiton, asadong generasi ni kur ama sion. Nunga rata-rata 60 ke atas ama sionon. Nakingape antara markur dan tidak markur alai dung terjadi da songonon melebur mahaduanon molo dipakenan non hita di acara hupahutut acara ni acara tak adong kur kebersamaan antara kantate dengan Sion ba tuhamu situa nami perhaladu nami omma dibina. Bagaimana kita membuat satu kebersamaan. Jalapos doro haku tuhamuna situa nami naopat sadarion. Si budak kamu si perempuan. Ya. Bagaimana menyatukan semuanya biar kita tambah semangat bahwa Bonang Indah ke depannya akan lebih maju. Jadi tak pola gajang dohonon nami alami dengan nakingan dong dibayan nakka
amplop, jadi udah kon nak ingat di sana di tempatnya lah aja sebetulnya mereka ngasih niku kan. Alana mulai dokon kearifan roha bahwa mama mereka ngamang simbol nang anong sian sekuramasio mangalean alai alana hita on sonari situanai HKBP Bonang Indah duha munaopat dang adong pilih kasih dang adong merdikan hami seruas manang yakuk kamu ma asa boy hamu sehat sahat tuna pensiun boy hamuna diulahok kamu ay naboratan na situon au ma molohdok ko sonari borak do tumat cai borak do situ apalagi tu ama situ perdijabu ni sit apa perdibalia lana sarong di kotaon Balian kan tuhamu pendamping ya pendamping ni situ jadi ya ini terutama Amang Tobing, ya kan? Naik isu pun terutama Tobing. Jadi kita harus sabar, nggak sabar hamunian sonari. Ala itu dia non berangkat ceka ina situon, ya siaplah mendampingi, ya siap mendampingi kemanapun. Tabba matugasmu na sonari, jala situruum mahamu di tonga-tongani masyarakat. Holani do sidohonon nami itu hamu tambah kesabaran untuk ama. Jadi kembalilah ke akur amasion. Iya dah. Ya, amak simbolon ngadikan tate haduan ya koramasion. Jadi koramasionodo sebetulnya mulai do konon koramasionon dan berkecil hami sonari ala meredik di san lao dongat tusan alana personil nape ngahusuk-kusuk kur amasiono hutuk-kutuk ya ngamatu wasude jala posdoro hanami bahwa HKBP Bonang Indah akan maju ya dengan bertambahnya hatok ma amang pendeta baik kamu mu ririt tamu mau calon situana baru casi na baru lau mendampingi unang putus generasina. Jadi kami Kur Amasion mengucapkan selamat datang, sukses, sehat, jala bersermon unang ditinggal hon sermoni karena ya malah udokon di sermoni do hamuna merjamita. Tak perlu sebetulnya kamu aktif di huria-huria, lau manangi ho jamitan yang pandita. Alana di sermoni do hamu berkebaktian. Imasi do cek kami muliate ma sukses terus bahwa nakingan adong sautik nai sian titipan bahwa Bonang ini adalah generasi kita, generasi muda. Naposo bulung mernatal ma'anon. Baru kali ini Naposo bulung tidak ada undangan. Ya, saya nggak tahu diundang nggak Binong, diundang nggak Kodia, bahwa ini adalah gereja sabungan, bahwa tadahodo bainota gereja sabungan ini, molo masih tadan Naposo bulung, markor mernatal maremaja Naposo bulung Bonang Indah hari ini. Tetapi bagaimana orang itu belajar dengan gereja yang di Binong, gereja yang di Kodia, di Natalodo halaki masih tadan asa tambah luas. Ima pesan ya kedepannya pesannya ini. Jadi generasi muda kita sekolah minggu remaja Naposo bulung omba tugas muna na songon na di bani amang pendeta nakingan khusus ada una terpasok tuh sih jadi ditinggal kon ulaun na lao mengajari ka na tuon tonggok kana tutut diajari to ya iyalah ima sidohon nami sekami Kur Amasion tahatakon pasat tami amu saya itu ketua. Jadi mulai tema tutu beta adong hati adong yang ditabah. Jadi parjolo mandok mulai tema itu Amang Tambunan yang tadi bawa apa sinergi antara apa abang kami Sion dan Kantate kami sebagai siadian mulai
untuk rencana itu. Untuk Amang Sintua Simbolon ada tanda kasih dari kami. Karena saya kira nggak fair juga kalau cuman semoga eksistensi Amang Simbolon khususnya dan ketiga Sintua kami yang baru itu bisa memperkuat mendidik anak-anak kita yang bakalan jadi regenerasi berikutnya nanti di HKBP Resort Bonang Indah. Jadi ya khususnya dan semoga yang tadi saya kasih itu semoga menjadi rangsangan buat Amang supaya Amang semakin rajin lah untuk mengajari kami anggota KOR Amakantate yang masih lemah ini. Khususnya buat Amang Huta Gaul supaya jangan terlalu keras kepada beliau. Begitu Amang ya. Jeholan Mak, mulai ate. Ya, maju Mahamuna Upat. Foto. Oke. Asa siap-siap mah. Adong dope nasian pengukur. Jadi molodang adong. Tenang. Molodang adong. Upasat ami manon wek nas wek Bethlehem sekaligus maju dohot punguan kor letare. Jadi nggak masuk ita tuh wek Bethlehem maju sekaligus dohot letare. Siap-siap anon wek Judea. Ona poso lah nggak sanggup uju anom mainang teh. Saya wek manon. Siap-siap wek Judea di rap dohot kor Immanuel. Sonari partikan pas kami wek Bethlehem dohot kor letare. Molihat di Amang Situan nami sahak matuita wi Bethlehem dohot kor letare. Tujuh lumah hita salib sudena. Jadi ala partikiat do pinasaha matu Amang ripunamang masudi siak kami sian wi Bethlehem do kor letare pinasaha matu Amang. Jadi mulai ati mari cuhata di go lasiroha di Boga Sadarion songo padokon ni Amang sekretaris kening di sojong jok kami sian letare sekaligus wi Bethlehem. Jadi mulai ati mari cuhata di Boga Sadarion tutu malasiroha hita ima di apen napatuluhon. Jadi dihamu Amang paditan Amang Situan nami dohot Amang dohot inang ison tutu di Boga Sadarion nungasah behamuna gabe Situan agok. Mulai ma Tuhan ngagudang nakini akahata saran dohot akka poda basyang gi matutu dihamu Amang Situan opat semargogo hamuna dinalao manugu-nugu ruasta asangge tutu lam tumajuna huriaton rangat masih boto kita asal diri baru pensiun songo dia hita akasitua dia kana arinok salpu dina makubasi huriaton pos rohanami dihamuna nong tabba Situan huriaton hala Amang Simbolon inang buru nebaho, inang buru lajaguguk, doho inang buru gultom. Amat dari batama madungani hamuna, margogo hamuna, asa toktong di pas-pas duat hamuna di namangula ulau di huriaton. Secara hulu semua tu inang buru gultom, do inang buru lajaguguk. Nak kining sinimak adong hata imasian mewakili luas Amang butar-butar, tohodo memang taboto do boy dohonon siang na 5 sektoron lehema nang godang ruasna. Tentu memang iko dituntut dari Situana paling tidak iko narong pituhala. Jadi siron nami nang ngadi boto hamu songo dia ruang lingkup ni wilata margogom hamu nang. Siang gia ma boy terlayani ruasa na adong di Bethlehem sok songoninang di huriata huriaka bobonangon. Jadi dah palagojang sinon nami. Om mahami sona jongjong mewakili sian koletare do sian Bethlehem. Tuhatta mamasu-masu hamuna, tuhatta mamadongani hamuna
ina mangula di ladang ni huria mencuhata utima haton hatataban. Jadi sial ini khususnya hita koletare mungkin ngataboto sungo dia na adong aka anggaran dasar ni pungata. Sial ini tidak sama tu ketua manang na bendahara na pasato tu inang bulu gulpem do tu amang tobing inang bolu raja guguk. Tidak sama. Jadi mulai tema di Tuhata songonau ketua korletare tung marsailas situ tu rohaku bangga situ tu hami korletare kebetulan dua halak kamu inang situ nami na bagi boy syak korletare sangat kebanggado diau ketua apalagi boy syak korna masuk bagi situa di huriatai saya situa situ Roma mu inang di tikion ba Tuhata mana mangaramoti hamuna ilia gogo di hamu mulai ate arong dison dos ni rohata si palas rohanami syakur letare tu hamuna dua inak situ nami lasma rohamu majalo molate mari Tuhata. Iya itu dua halak maju. Tenang mah. Oke. Siap-siap mah maju musa emang unga. Asa siap-siap mah Sianwik Judea dohod punguan kor Immanuel. Diudutian non Sianwik Nasaret dohod punguan kor Agape. Tiga. Oke, maju mah inang dua. Nah, tenang maju. Nah, oke. Sudah kebagian marpoto. Oke. Tiga. Oke. Maju mah singan punguan kor Sianwik Judea dohot punguan kor Immanuel. Asa mangarade manon punguan Agape dohot wik Nasaret diudutian non baru kategorial. Ya, jadi mulai tema di amang situa saragi. Jadi di sok kita amang inang Sianwik Judea rap dohot punguan kor Immanuel sama jumai tatu jolon. Sudah hita wik Judea rap dohot punguan kor Immanuel. Molotung pesong harorota martulu ratus kakah ba marbuha bayar teh agak gudang maju meta maju jadi pasaton ma partikion hata tu amang manulak Horas madita salu na mulai ate maditu hatta disude holong ni rohana terlumubi ma di partikianon ima di hari Minggu at pepatuluhon ima sada di las ni roha mulo dokonokku nang terpay meima tuhamu amang inang naung gabe situa toho tutu songon nani dok ni hata ni tuhatta gudang do na terju otik do na terpilit. Jadi hamu akamanginang nunga terperlik be hamu nagabe pangula nagabe situa di huria HKBP Bonang Indah resok Bonang Indah muliate ma parjolo di Tuhata disude lenggap basana nang tajalo terlumubi manang di jalo muna amanginang molo hami sian wi Judea do kor Immanuel selamat bertugas ma di hamu amanginang dina mangula di HKBP Bonang Indaon songon na di kadongan na kinong naborak do tutu na mangula di ladang ni Tuhani alai songon naung tabege songon naung ta haporsyai naborak do dia hak Tuhan Yesus pola gabe tersilang jadi sian habi kor Immanuel dohot Judea selinai selamat ma Tuhamu amanginang
Saya di pasu-pasu Tuhan mahamu, di pergogoi mahamu lau mangula, langsung ni totong keluarga. Totong ma di pasu-pasu di bata, dilihat sedani roha dihamu keluarga, lepas keluarga, asa boy hot tamu mangula, di ulam muna nang pinasahat ni Tuhan Tuhamu, Tuhan mana madongani na masu-masu hamu. Langsung ni ma terlemo bimatu situa nami, amang situa si bolon. Di dos ni roha nami, di 3 tahun na lewat, lebih kurang 3 tahun na lewat, terpilih maamang naga BCST. Jala tujuan nami amang sian wik Judea, ditiki di masai amang gabi hupilit tami, na hupere kami do, seda sian haburjom muna, siap pangulom muna di nama mimpin kor. Jala ido motivasi nami, kesepakatan nami di wik Judea, waktu pada masai remaja na posobulung dang tikos dang totu marguru pada saati ala guru terkendala. Jala kepaduahon dihami kor Immanuel terlumobi kor Immanuel, jala hamudo pangajari dihami nahot tamu na burjuhamu mengajari-jari hami. Jadi ipe amang situasi bolon nunga gabe hot pihamu sonari mangula nunga di jalo hamu be sia tuhatta marhite amang naposona pasu-pasuna naung di pasahat tuhamu majalo tohona sedarion tuhatta mana masu-masu langsung ni mahamu inang mangido hami itu tuhatta di pargogoi mahamu lau dungo-dungoi manang manunggul-nungguli amang situasi bolonon dinalau mangula di huriah HKP Pebonangon. Jitu hatta manamar pegugui hamu inang lema di hamu pasu-pasu. Jala songon hami terlumobi sian kor Immanuel nunga tunggodang gogomu do pikiran muna mengajar-ajari hami. Tuhatta matotong namadongani hamu nang hami pe ruas nihak wik Judea totong ma dibuga sasadani roha lao padimudimuton wik Judea di huriatta HKPB Bonang Indah. Tuhatta mana masu-masu songoni majo hata senau di tabaya kadongan. Jadi tuhamu amang inang tungpe sada sian hami koriman lupa satami tu amang sibolon nang usaha matuhamu inang kapasu-pasu ni tuhatta. Jadi tu amang sibolon tu songo sadia pe dilas ni rohanami hupasatami tuhamu amang unang maberek kamu nilaina saya ditabadi batama pasu-pasu nang dilemba di sadani roha di kor Immanuel nang di wik Judea moliate pinasama tu amang situa. Iya, jadi moliate ma adorang so di pasahat tu amang calo situa nami cepek dodo honon pitu ma bilangan ni hari 12 bilangan di tahun manang sadi hari pe amu amang inang mangula di hurai setok tong ma didongani Tuhan. Musik. Cek, jadi pinasaat matu amang saragi. Oke, jadi pinasaat mapertikian tuwik nasaret.koragabe mangarade ma penguan sian wik eprata anon siap-siap dot kor merequire. Adong do ma pasat pabuamu tu hami MC. Adong do molo adong bah pasat pertikian. Jadi mulate ma
Tusok mahita alana gokon do sipai mau jojo sia lusan. Hobar tu gokon ni sekretaris Surya. 2 do sian wek. Tur opat sian kur. Jadi jadi ala na ngagurak perjolo mulak pinangido mana dong di son wek Nasaret dohot kur masih kalian jong mahita. Jadi do surata isi mahita makatahon. Mulate ma singkat padat ma alaya dro so udok kataku perjolo so naik pesinggung nama tabuna nakaning tong do sikoresion nota tujuan nari gokono tuhami gokon ni situa na opat do alani na patupa hope si pangano do sinumon takas do boto hami perjolo huasa getok kami mai na paduahon seremoni lecara nakaning tujuan nyari maun kurak pas do jala koreksi do ala na menggukoron hamuna opat situan opat do totu motu ngadok pesi patu pau dak suma sahalak nagabi tupahan menutuk perok tupahan ta adong do pungu kor muse perjongjok tadi son na mangadopi gokon ni amangod do alani hobar tu gokoni do ado bernami pakatayo dot haroro nami jadi ngarus haroro nami si koreksi maun jala iro menurut pendapat tu na perjolo melati mari Tuhan na paduahon selamat ma Tuhamu amang inang naung situ ada pola gajang bedohonon nami kebetulan Rabbang udah dohita atas nama Kor Agape kebetulan au sendiri song ketuana arung gudang dongan nakaningan atas nama ni wek Nasaret ruas pasaton selamat bergogo mahamu mangula di perlak itu hani dan adok sirono nami mulutung adok penon naka manguduti muse tuaka tradisi marang na kare palokalin nai serong do tu kinauli na denggan hot dia jongjong nami di son hola tangiang do atainang nabui pasaton nami ima sian Kor Agape dah alay sodok ka ina na tumua dot na son adong do ison inang burtapunan inang nyonya situ TP anggo hami otik pe singkat padat jala tong doison inang burung manurung inang buru sinaga on sia Kor Agape don ala tuduon ina ala inaut do ate natapas nangi hamu betamu masongon singkat hata manang napoda na uli sotik pe puima ada masyak kita mau lihat tema di Tuhata di naung selesai acara ta ngasudihita madokatata perwakilan alai sahak matuhamu amang inang naung di Tabalhon di Bagasan Tikyon au molo au udah ko jempol banget untuk periode sekarang ini ya hamu aka situa naung di Tabison Sadarion banyak talenta yang dimiliki permusik pengajar kur ya terus adong do pemusea teh inang gultum di kur membaca puisi saya jari itu membaca puisi marlawak tapi akan positif teh banyak banget mulu inang situannya baho partangiang pamakena pe situruodo jadi ima naboy hujem polhon ate tuhamu kaina nami amang nagantengon burju molo marede hami di son ngasai cerita ni ibadah alai amangon molo di saddo be makutak katik husuru hami do balu museina setia to kaina ina ate mau ida apalagi nang pendamping nyonya ay ber kamu tababaga kinangonay ate jadi pokoknya is the best ate dihamu jadi ngagodang nakini pasahat di jahahon tugas muna memang boratian borat alai margogo mahamu diurupi tuhatta sudah ita pasaha maju tuhatta teh jadi asa maherbang marurat marperbue pelayanan muna terpuji ma tuhatta margogo masude do keluarga pendamping ati amang tugas muna sotung moluare Sabtu
unang pola adong na macam-macam mula satu itu kan cukup satu macam amang ate pabor haton inang pabor haton amang molobo yare sabtu ngay gatung bajunay ate alay bersibik kamu na unang lawan non hape da sina tinggal hamudo na sala ate alana kainangon akamangon naing maraha menyiapkan tugas na jadi molo dijabu unang isalaw kamu molo marede majaha bigahali amangon au pengalaman ya amang na jolo songonido molo naing marageda ijahajahay mana deh iso johoy nang idi sidwaw jadi adong doh hitaboy mangoreksi hurang aha hurang labat hurang hadop manang songoni ate jadi pos dorohan nami dihamu akka pendamping ate amang tubing apalagi ya hola mamereng amangon gan semangat terus dinas terus ate iya jadi pos dorohan nami di palayanan muna tujoloanon parohau kamuna akka masukan nakkiningani boy mahamu gabe sitiruon di hami dang sama beda do hami do tamu molo di huriaon ya jadi pos dorohan nami di pargogoy tuan mahita saluna sehat-sehat tami sude akka ruas nani permahanam muna songoni nang hamu lam ditabay bisuk go lasni roha go muse dohot akka berlimpah rezeki ate dohot sude akka yanakon maju sude mau lihat ma ditu hatta mau lihat manang dihita salu mau lihat ma iman abu syak kami wek nasaret dohot kor agape tuhamuna nama udah kami inang buru jagukuk inang situa buru jagukuk inang situa buru gultum inang situa buru nebaho dohot amang situa sibolon melutung adok penon ala kebetulan adong di wek nami amang buru nebaho adong gutikina andok kita boy tapaune akan ulin ngaringgan hola katar nabu batsot nami di batama nama dongan ite butima mola tema horas semua nah marfoto maju juru kodak baju Yos ayo Yos Oke, maju mamu saya amang. Oke, partikian upasan ami matu wek Judea dohot wek Efrata dohot kor me require. Mangarade ma wek sian Jerusalem kor Jerusalem tuhita wek Efrata dot kor me require na dong dison se kasar maita tujulanon Jadi mau lihat ma di tuhata mau lihat manang dihita saluhuna naung takas taboto nakin nunga ditabison melalui hambanya ala inang buru raja gugu inang buru kultom inang buru nabaho do amang situasi isi bolon jadi soalnya marulah-ulak aka hatanauli hatanalingin nak pinasatnya kalungan nakin lihat jadi molohami sian wik Efrata do aka inang amak parhalado
Adok melihat itu hamu saluhu na tarlu mobi di inanami di sonang di tabiso di tabalho jadi situa do amak si tapu si bolon. Saya lam tu rigas nama hamu melayani di huriata. Suak-suak ini nang dia karuas do aka sude aka tohonan nang di jalomuna di sadarion di leoma kesehatan di hamuna amangina asa toktong tiroy hamu sude di huriata karuas di wik doho dang di huriataon asalam udang makin porsea tutu hata jala boy hamu gabe situruon di aka parulamuna do pangalaho do aka sude aka tindakan sikap asa boy hami ma aka ruas mangutok kamu jala ditambahi jada lelehon silas neroha di hita saluhuna tu sunung aka keluarga jala marsanga manang tuhata. So ini mungkin ditambah ka amang ketua kor. Oras mari kita salautna. Dari kami Kor Mary Choir juga turut merasakan naparjulo mungkin marulup-ulup do tamidisi, maria-ria do tamidisi, marlas niroha do tamidisi, do bersuka cita. Itulah yang kami dengarkan tadi dari sintua kita yang 4 ini. Ya, doa kami untuk amang sintua kami dan inang sintua kami agar kalian tetap memiliki hikmat dari Roh Kudus Tuhan kita Yesus Kristus dengan rendah hati menjalankan pekerjaan pelayanan di ladang Tuhan. Mungkin itu yang bisa kami berikan teriring doa agar selalu diberikan kekuatan oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Butima, ada kata tambahan lagi mungkin? Imas ya kami. Ya, dipacolok kamu mamang. Nah. Oke. Ya, juru foto. Asai foto teh. Di serman non di grup. Oke. Asa siap-siap Mas Yan Wik Jerusalem. Dohot penguan Kor Jerusalem. Nah. Ya. Kita Jerusalem, sesama kita Jerusalem. Amang bariping. Do amang tapunan. Molo ramang kura Jerusalem. Kebetulan Nasida lagi mengisi acara di hurian asing. Akan master lokal Jerusalem. Oh, oke. Jadi memang Jerusalem belakangan memang. Nah, jadi udahlah bahwa sadamasan ina saramasan amate san ina mah sarabe itu di Jerusalem menon oh tuaina jadi mola tema di tuhata diamu amang do inang situa do sonaru do nakini ada mana calsit tidak ada itu sonaru ngasih tua ya situa. Tantangan berat adalah pada diri sendiri. Kalau bisa berhasil melawan diri sendiri, apapun akan berjalan seperti air. Yang kedua, tantangan berat adalah pada keluarga. Meskipun saya sendiri masih bergalau, tapi itu namanya kita harus berproses. Itu yang saya minta. Ya, jangan ada kesombongan. Mentang-mentang udah si tua, suka-suka dia tidak. Ya itu makanya saya bilang. Ya. Tuh langsung suami protes. Suami protes. Ya. Alay, tapi gak boleh gitu amang ya. Gak boleh gitu amang. Iman abo sidonoko, alay tu amang simbolon. Sotong aroham turahamuna nasion dangison ito muna.
Jadi nakin ala itu muna lagi di dieng sian sikolana. Jala di pabora tu au pasat tabi kutu ala itoin natu mantu tuamu. Las rohana ngaboi hamu itabalhon. Las rohamuna rohana ngaboi tablok kamu sudi. Jadi olah dua dona soarong situ ade. Efrata Jerusalem kena gejolak Gaza, gitu kan? Gejolak Gaza, gitu kan? Acaya narong, karena masih pengikut Hamas nasida kan, wadohonon. Ima ate. Jadi margogo mahamu bertanya kamu tuduh hata asaboi hamu mangulahon ulau muna. Ulau kamu mah tohonam munai. Rab mahita marsikan dengan tangan mangulahon ni aka ruasta talumobi aka gelekta sekolah minggu. Perlu dope nasida sigam lengon. Anggo sega sekolah minggu sega dono seterusnya kita. Dasar isene salawon hita situan sobui hamu mangulah kagak danahin nan se. Ate imana boy ate inang dah. Selamat madi hamu di situ amuna. Molate ima amang. Jadi tongdo ede honon nami kur Jerusalem. Ya. Jadi musik. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Oh Jerusalem, kota yang mulia, dengan dilantiknya amang-inang di Bonang Indah ini, maka HKBP Bonang Indah akan maju terus dan mulia. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Oh Jerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi
datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Bawa saya masuk sana. Songonima siap kami sian wek Jerusalem, foto bersama. Oke, siap-siap kategorial, mewakili kategorial ate. Seksi sekolah minggu, seksi remaja na Poso Bulung, seksi perempuan ama sali maju ma dot lansia. Molo adong pupasan ami partikian. Asa siap-siap. Ya, seksi sekolah minggu, seksi remaja na Poso Bulung, majulah ke depan. Seksi perempuan, adong do, seksi ama do, seksi lansia, maju mak, saling maju. Diudutian non, asa siap-siap ma paralado rap dot keluarga. Nah, saling maju mate. Oke. Isena na parjolo, sian ndak dana komanya parjolo teh. Nah. Oke, Shalom Amang Inang. Selamat siang. Puji syukur kehadirat Tuhan Yesus telah ditabisnya Amang Inang yang sudah menjadi sintua dan berjalan dengan lancar. Untuk Inang Sintua Boru Jaguguk, untuk Inang Sintua Boru Gultom, Inang Sintua Boru Naibaho, dan juga Amang Sintua Simbolon. Tentunya kami dari Remaja Dana Poso bahagianya tuh nyampe ke sini karena segala sesuatu yang dinantikan telah terrealisasikan juga. Semoga dengan gelar baru ya kali ya, gelar baru Amang Inang, semakin banyak berkat yang baru juga untuk Amang Inang beserta keluarga. Terima kasih dan selamat melayani di rumah Tuhan. Amin. Shalom semuanya. Selamat kepada Amang Inang Parhaluna kami yang sudah ditabiskan pada hari ini. Semoga dengan gelar barunya menjadi Amang Inang Sintua, semoga semakin semangat, semakin lancar juga rezeki kepada Amang Inang beserta keluarga di gelar yang baru ini. Sekian, terima kasih. Iya. Udah. Ini langsung ya, Mang? Oh iya. Dao, lang pola. Shalom Mamang Inang. Salam, selamat hari Minggu madi kita salut nam. Perjolo-jolo mulai mata pasahat tu hata perdengah basai ala bu hidup kita saat bagasan sore ni harian merpugu di gereja tahun iman nason ramah tama nabi patu panuriata ala naung ditabal hodo tu opat talak nakaning CST nami menjadi situa di bagasan sadarion nungabe tu situa tu amang Simbolon, Inang Boru Naibaho, Inang Boru Gultom, dohot Inang Boru Raja Gugu. Selamat bertugas madihamu Amang Inang. Sayang dia matong lam rarat barita dung situa hamuna di bagasan huriat tahun. Sok-sok ni matu amang situa na gantek sadiri di bagasan sadarion na tabalhon. Songon situa wik nami muse melatih Tuhan. Saya tabah kesehatan di Amang, tabah rezeki,
Saya dipergugui Tuhan Maha Muna mengula di Bagasan Garejaun sahat tuna purna bakti 30 tahun yang akan datang. Maulah tema di Tuhan. Jadi songon sian parupuan HKBP Bonang Indah. Adong dosa oti hu patu pahami tung sosadia penilaina lasma rohamuna majalo saya anggiap mah tuhata nama aramoti hamuna songon ima sudena lamba jumanean perempuan HKBP Bonang Indah dung terpilih hamuna tolu menjadi situa. Jadi mau lihat tema di Tuhan di pasah inang bendahara mak. Jong mahamu amang inang. Musik saru pada sada untuk kita. Iya, sebelum tuh Parhalado, siam tim multimedia dong do, neng mandokata, tim multimedia, ala satu undangan tuh multimedia dong do, dia ketuanya. Horas Jalagabe, oke, upasan ami ma tuh Parhalado dot keluarga, isom mai ta sude amanginang. Parhalado Rabdot keluarga saling maju maita. Oke, jadi parjolo sian keluarga ma pasaton hata dungi baru tu Parhalado situa manon. Oke, saya ada 2 telu opat ate pas opat. Tu MC anon mate. Satari dan ibu si Roha. Iya. Jadi matutu mau lihat mata pasahat tutu hatta perdengan basai apalagi matutu di bagasat tikon di bagas coron itu hatta nunga tapai huti sude acara tasian narian satu tikion tutu saya di pasu-pasu tu hatta mahamu Parhalado nami na baru di tabarhon nunga tunggodang di jalo hamu akka pasu-pasu sian akka sude ruas ni huriat tanah deson saya apeme itu si babuguan muna jala di ramot itu hatta mahamu saluhna na mangulahon akka sebagai tanggung jawab na di pasaan di tu hatta tu hamuna lumobi tutu macebora do tutu si laksahono muna si ulahono muna tanggung jawab di huriai ale molo tu hatai do na mandongani hamuna saluhu nai na boy do tu pasu de ulahono muna jada dengkan boy terlaksana ima nagabe si pedoma muna amanginang saya totong madiramoti tuhani hamuna di lumobi di bagasan nakka keluarga pe sanggi ma totong di ramoti tuhani hamuna di leho nakka bisuk dot akka pikiran natorang do rohana labok di bagasan hamuna tutu jadi songon pengalaman nami tutu na perjolo pe hami di tabalhon na jolo tiki di Tangerang kota macai sada syukur yang terbesar lah
menurut kami di Hamuna amang inang naung di pasat itu hatta tu Hamuna molosong kami na Juli memang dang pola na martiri tahun macam mol dope kasih ada penami di tiki jala tu Tangerang dope kami masa sudik dope perhuriat tadi son alai di pas-pas tu hatta do sudah naik satu tikion bu itu tu Hamuna rap di tikion nunga tung dengkan akai nganata pe permingguatan nunga ade ramoti tu hatta itana salilingon bu itu pas sudah jala songo sada si syukur nama cai belga doi hubereng di Hamuna boy dengkak kamuna di bagasa sederon jadi tung tujulano pe rak mahamu tutu do taka rumah tangga do aka amang do inang sian jabu borhat mahamu denggan tu bagasa joron itu haton di bagasan do sini roha di bagasan labok ni roha di bagasan aka hikmat nasiat tu hatai ima si pasaton nami tu hamu mangina saya di parbugu itu hani mahamuna amin. Oh itu mewakili Parhalado masalah masjid kita. Besok mak, besok. Oh besok. Jadi maulia tema di Tuhatta, horas madihita saluhu na amanginang. Alangwa gajang nakikata merlia tade, dakpula gajang bedo hono nami di son. Na perjulu selama mahu pasahatami Tuhamu amanginang dongan nami Parhalado. Situa namar hubas di Huriata HKBP Bonang Indaun. Menurut tahu omma calo situa na paling komplit persiajaran na. Dada hola sian nama padita do salinang Bibil Pro do piga Parhalado. Jadi masa sikop siapa tahun mungkin sekretariat dewan masa sikop. Jadi mulai ibadikon sarupa meto kaya anak kota tulus setengah tahun atau 4 tahun nggak dapat istri di budi. Jadi hamu be tulus setengah tahun istri di julu. Parasingan na tu perngulu si saunari molo calon pegawai diangkat jadi pegawai tabba magajina mungkin 20% gaji 100%. Molo CPNS diangkat gaji PNS tabba magajina. Ala yang go hamu tabba maulamu go maulamu dangarong jabbar nagabi gok ala yang gulau ni go ma di hamuna ala yaron dotong si palas roha go ma tahun ni tang 50% be. Jadi tang dohonokku masewora ulau ni gebihirana biar rok kami margugu mahamu amanginang di pargugu itu hatta di leon hai pasung gugu doho bisuk suak songoni ma dia manami inanami pendamping ni amanginak situa na ditabalo sedarion duku kamu ma amang duku kamu ma inang power hatton dongan namion laho Marhalado di Huriata HKBP Bonang Indon naking nunga tabigi pakirimon harapon ni ruas ikonadong tadana nataba opat pangulan baru di Huriat tahun. Mahaleon arong tenaga baru, arong pamikirion baru. Atong hasil sikok na situa ni go manakik tanggung jawabi siap perencanaan, siap pangulahonon, siap jamutonon dohot akan asing. Huriat HKBP Bonang Indah nang di dia hilala sai di julu ma Parhaladona situana. Dia kasih penon, dia kasih pikiran, dia kasih ulah nonton. Saya dijulu ma Parhalado baru migor ringkas memangihu ruas di Wiktabe tuhatama pasahatoni horasma. Kita bayar kedongan. Jadi akhir kata Omar terakhir ya. Ala odo tahun terakhir tahun profesional Desember. Hamu dongan nami nong itabal konsonari naima secara profesional titik-titik tina mangihut hatana dua-dua mandok balitang menabagabe tu mandal setuduan arita masa luhut nagabe HKBP Bonang Indah mulo dingga kita marsi baluluan botima maliate. Oke, pasat tamu mah. Iya.
Bikin dulu musik dulu Darel. Hidup ini adalah kesempatan. Pangidon pardihuta dot pardibaliat don. Baik. Hah? Baik, inang mama nih. Oke. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya semalam. Jadi berkata dan hafal. Oh Tuhan, pakailah hidupku semanggi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sadar jadi berkah. Oke, langsung. Jadi Osalina ini usi oh Tuhan. Langsung rap. Holat rap nah Usen ya. Jadi soalnya mah tuh boleh tetap bayar noni detai. Tu amak situa nami. Jadi kami siat keluarga perhalado. Taboto do nah bartuson ala kesepakatan do mangajepon asmarohamu nama calon nate selamat bekerja selamat mangulah mahmu di dadang itu tamu late. Lanjut. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Oke. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Berhala rumah Kang Indah. Oke. Ibu lama. Oke, berfoto maju, berfoto. Unang Victor mula. Oke. Bye Ben. Ya. Bye no. Langsung kita, pergi jangan amang. Jangan beda. Oke. Mau lihat Jadi ada orang upasan hami amang dot inang situa dot keluarga lau mangapu ati adong dope naneng pasaton sihol neng pasaton hatana uli hatana degan pasaton tangiang uparade hami matiki adong dope tiki 5 menit adong do undangan khusus ya kamu dang adong suatu ngadong na tertadi nganon jadi molodang adong sonari kupasat ami ma hamu lau mangapu jonjok ma dijolo teh oke ris doamu lo jadi parjolo majo sian par di huta baru pe par di balian baru be sian situa pinasa maju tu inang madok molia te mahita tutu tua mata perdenggan basai ala bodo pe hita di leon tiki marpungu apala di tikion ima penebalan ni aka situat
CST situa jadi situa. Jadi medok mulai te dohami tu amang inang na pasahaton hata semangat dot hata tangiang ima na manabay semangat tu akka situa na baru ditebalhon sanggia matutu sudah akka tugas-tugas na di pasahat boy ipadalan dohot dengan langsung ni tu akka keluarga parhalado medok mulai te tu hami tong tu hamuna akka dukungan muna dohot akka tangyang muna na selamon ipasahat tamu tu akka situa na baru ditebalhon tetong madok meliate hami tu hamuna sude songoni mahata siana meliate ma Maulate ma di tuhatta jadi perjulu medok maulate do hami tuhamu akka manami do inanami keluarga perhalado song ni mamu saya akka wik sudi akka wik narong di huriat ponangon maulate ma di sudi akka hata nauli hata nadingken do akka hata do support na mangaliak kata tu ima sia calo situa gabi situa di bekas sadarion di tabalhon sayang gia ma situa halako di julanur lam tudingkan nama huriata huria ponaon jadi itu hamu naopat ba selama bekerja ma dilarang ni tuhani di huria kabi mono mulai ate Shalom parjolo ma kami madok mauliate tu perdengan basai siala di leon hai pason boi ita marpungu di gerejaon ima dinang ditabalhon situa opat keluarga jadi mauliate ma amang inang akahata do pengajarion muna tu hami keluarga ni situa terlebih ma tu na lau situa jadi sian kami sekeluarga bersyukur pada hari ini bahwa saya nahudok di si oddo pehami boy lengkap sekeluarga boy tu garezon ima sidok konokku mauliate udah semua ada 3 orang udah jadi kamu mana jadi ima pasien iya batu jadi mauliate ma di tuhata ai parjolo ikut mondok mauliate di Tuhan ai diledo tikina dinggan waing sadarion dang adong udan jabe boy mardalan do dinggan pada balhon situa naupat nuaing jadi dihamu amang inang nanaung pasaton hata nauli nadinggan tu situa nami naupaton ba mauliate ma di hata nauli nadinggan nanaung di pasat muna tuhami jadi bahami pe aka keluarga pendukung bah mudah-mudahan mak kami pe boy mendukung tugas-tugas ni aka situa namion songoni ma mau lihat jadi sudah doi ta pola sudah hate ta mandok mau lihat perwakilan mate ya oh sada sasawati ate ya ya, jadi parjolo molete mata pasatu mata pardinggam basa dialah boy sadarion nungabe ditabal hokami gabe situa parhalado di AKBP Bonanginda malete godang ma di pasatami itu sude amang inang sude ruas HKBP Bonanginda dot akka
keluarga Parhalado dohot sianaka anak nami remaja naposo. Mudah-mudahan semua harapan, semua tugas, semua masukan na boy na dipasahat tuhami boy mai gabe hata nauli hata na denggan na boy diulahok kami di ulaun nami gabe Parhalado di HKBP Bonangon. Kerjasama, semuanya itu harus kerjasama. Alana dang boy holan ruas, dang boy tong holan Parhalado. Ikon kerjasama do antara Parhalado dohot ruas. Songonima hata sianau mau lihat tema Tuhan Yesus mamasu-masu hita saluhutna. Ya te. Sialo mamangina totong mahita tutu madok moliate tu tuhata pardenggan basai molota paihut-ihut mulai sian acara permingguan nakin sahatu acara penabalan nunga godang tabege akahata nauli jamita akatangiang tohoma tutu akan napinadok munai amanginang nang sengoni aka anak-anak kami yang terkasih ya. Ape tu abara nami mai tutu akatangiang hata nauli na pinasahat munai anggiat matutu di pargogoy Tuhani hami laho mangulahon aka hasituaon alana borat do tanggung jawab ni sahala pangula di huriay jiang giat matutu sedao matutu aka pergasipon sian hami saya didongan itu hatta mahami dinalaho mangulahosa nang songoni hamu amanginang nang penang mulak anon hita sian bagason saya itu hatta manatotong madongani lakamuna boy pajupang doh aka keluarga di tonga-tongani bagasta jadi tungoti pehata tabahan siano badita baidongan mamau leate Parjolo hita mandok moleate tutuan pardingkan bahasa ibu hita totong saha ditikion marhai pason manguduti akka ulaun di sadarion moleate yang diaka amang Parhaladami amang pandita nang amang situa inang situa sude ruas ni huria kabe bonang inda nama serikot dope mangida aka acara dia palatikion ima penabalan situa sada naboi si peokon nami gabe situa ni huriaon mangula di huriaon hami anggiat ma diaka pakobasion nami pakobasion namar situhu pakobasion nani halomohon ni debata marsanga magoarna pinji magoarna jala pangidon nami yang manginang di sude hahurangan nami hahurang atta do sudenai molodong akka nahurang di aka pabainan nami pakation nami unang mailahamu manegor hami siap do hami ditegor dikritik holan demi kebaikan dosa luhutna unang hita non haduan doso hita sonari hita do haduan mau liate hita baidongan ma jadi merati mah hita opat situ adot sudi pendamping ate ngpas haton aman ngai perpudi songon dot ni hatan situ tua nang 10 pitu cuma di 10 lalu sudia ka hatan noli hatan dengan napina sa muna apun nai matutu martong-tong jabu na perjolo secara khusus tua mang situ saragi ate nong setia tetap memandu acaron ay mula sedang memandu kadang boy teratur, nah kita teratur selalu, nah paduahon tu si Darel, ya kan, yang setia terus mengiringi acara, boy degam merdalan aka siata di bagasan tikon. Nah mangihut tamang pendeta tama, nang padisipos selalu nak acaron sian hari-hari nang salpu, asal buhama sebuah degam merdalan. Tutu sadari wa boy ding gambar dalan acara mulai sana jam 10 1 sonari 3:30 na mangihut muse madabay hatanya kadongan nakin mulate do pas haton nami tu sudi aka week sian week Jerusalem Judea Nazaret Bethlehem dot Efrata dot sudi
kur wiki muse tu akka naposo bulung remaja na pasaton hata nakin tuhami terus muse tu akka nasuboy di pehu bilang hami termasuk ma keluarga parhalado dot akka amangin ang parhalado. Jadi nakin adong akka masukan madokon mangalin akka semangat tuhami sa luhuna adong pujian mana bersemangat mai dengan nagabi pola puas merasa puas hami alai motivasi mai tuhami asaboy lam dengan akka pakubasion nami tutik kinanang ro. Jadi songon hata perpudi dinalamula pe hamu amanginang siap bagason bagas ni tuhat tahun saya tu hama nama juari lakamuna dinadao manang najona pepedalin muna satu bagas muna majupai sudah ke keluarga. Jadi di orang lebih aka pabenan nami atip bahadong na tertinggal lakin aka si benon nami si pangana sinumon bah marbahabahe mahamu amanginang si sipata dia kacara si dong dak kana hurangna. Jadi marpangaju mahamu di hami anggia matutu hami tutik kinanang ro lam denggam ma pelayanan nami pakubason nami. Jadi saya mas tengang mahita anggiat hipas ruas dohot parhalado nalao makubasi di hurion. Jadi songon hata parpuri sedot institut tua saat solu saat matu pertian 1 3 ras nunga tutu sayu lauta mulai sendaki jam 10 1 songo opaton saya saat mai tutu penggabian jala horas-horas. Songon ini mahata parpuri sak kami songon hata panipuli penasa matuang pendeta menutup di bagas satayang. Malah teman. Oke, nggak dipoto hamu nakin. Oke, mau lihat tema. Parpudi sekalian sekalian menutup matu pasat ami tuang pandita. Ya, jadi soma kita menutup inang bibil. Ya, tabuke hama deta jo nomor 220 sada. Iya, jadi dorang somarede kita aka amanginang tetunakin dunga tumaca kuda kita pasahaton hata naulina dengan menyemangati memotivasi bubereng amang kita para rotan nami dan apala lengkap behitam yang dison aliak kena tua-tua ni huria hubere kami sodopi amang tabuna amang sinabela nang pensiun naruhaku sangat luar biasa do di opas apen na pergua honon anak patulu honon. Jadi na hormati hami sudi hamaka dongan nami songni nang amang pedita si hotang di son na pasen akapakubasion boy noeng rapat dope hita di bagasan sadarion. Tuhamuna dongan nami na opat selamat madihamu inang. Tutugudang dua kasih parisia jarata. Udah detik kini bulu sidung peham majalah tohonan tetap do hita marsiajar. Unang sungkan hamula laho manukun kami doa senior do padita bil pro tetap kita belajar dan belajar dan belajar terus. Alanima hupai uti hutam nakin kebersamata di sonak kaamanginang perlu mobi napi nasahatnya amang tabunan huenetami nakin sen akapadohani mauliate ma disambukun amang nakin buahita bersinergi kor ama sion do kor ama kantate tentu anong do udauta di tahun depan ngaison amang sekretaris ni huriata kita para tahun bahwa kita akan bersama-sama untuk bergerak maju bagaimana gereja kita yang besar ini tahun depan kursi ini akan diganti semuanya. Alani nakin maruhisip do amata kita para tahun amang tabunan amang berimping raisod do pe kana kor ama sion do kantate. Ya kita coba songon akamalim ama hita itong atongan ni huria ba dicoba mangapehonon tentu banota do kepanitiaan bahkan nanti mungkin akan dilantik lahu pengadaan bangko namang dan gambar sudah dibuat amang sekretaris amang saragi tentu ikunang ku kepanitiaan ni natapi songonon belgani garijata tetap supaya ini juga segera
supaya kita nyaman di gereja ini untuk bagian ibadah-ibadah yang akan kita langsungkan. Jadi memang kita para tanamia deh posroha tu ama manun ape honotai asa tu parupu pendon tu gudang dopi akasi benahata. Namangi ma regenerasi calo situa di mana kina pinasaannya mang tebunan ala nasida sendiri sian Yerusalem tu dangarong dope taririk matutun tatanya koma songoni nang sian wik Bethlehem tung macam gudak kamu nak ngapa hatam sa setong na nang bagi dua sa setong na la lagi jang 50. Jadi ibe tatangnya koma taririk ma asa toro ado museng calo situ na mangihut sian 5 week bulu tumboy alai Jerusalem maju prioritas dohot Bethlehem ala tung macai bidang aka pakubasioni ala nima dihamu aka inang aka amang ingot tamu nakid di agedai hu di pasha toho na situai tuhamu di HKBP Monang Indaun habor hatamu na the week ala situani HKBP Monang Indaru kamu so tung holan week muna di hubasi kamu boloang na moding ima juhudo ala itu puncak daripada persoriota so tung holan na moding na di week munai di padu-padu pamu kate ko berengod do tong na di hala ala situani HKBP Monang Indaru kamu jadi narohakui ko paratate honot tadi pakatiki na mangihut. Jala ilo nakin sa seksi parupuan sa depan idang yung jamitan na luar biasa di. Hala hararon na sida udang amuna do, oti so sa dia ipasado to kamu kan. Bulutung penakin kearipan lokal sono ko na mata saragi na denggam may ala sekaligus dangarong biu aka mungkin ulaon. Jadi do aka amanginang. Banauli may sa sitong na ala otangan ni nasido hamuna nang huriata ba ido denggan na ikon arupat taru nasi na opat. Bulusan wikta mungkin ngadong batu na dangadong hubungan na tuwikta boleh si pasahatotay. Aka bagian niki bersama di nerohaku aka amang tu akatiki na mangihut. Jadi mauliate mari sudia ke ketua dewan Koinonia amang situa Jessica Lingging, ketua dewan Marturia amang inang situa urus amang situa Haritonga Dewan Koinonia do juara bagai sodepe amang inang buru putar-putar gitu para tahun nanti do akamu senior ni Whitison mauliate gudang ma di tim multimedia son inang amang sekretaris amang ate woto hamido ulah muna macercot alai mesia dua mahita woto hamido gudang akka ulah na so sempurna alai bolo mesia dua kita na budi sikop to katiki na mangihut jadi tu akka pendamping mak dohon nami hamuna amang doho inang perdihuta ni amang sipulun selamat ma di hamu inang pas kata ma keluarga muna akaulah muna ready mahita kerjasama di tongah-tongah huriaon pasu-pasu makena komuna pasu-pasu manang akka na pinikiran ni hamuna tu akatiki na mangihut asamar sangap tu hata inunakin ujung ni pasu-pasui maka berjuhon ulau na pinasatu hamu sadarion asa marsangap di bata di tongah-tongah ni Huriana HKBP Monang Indaun. Sialanima tatutuk ma ala jam 4 persiapan sekitar 30 menit naya kana kota jam 5 masuk. Ya. Mari dema diluni nang bibir mak non. Bahasa Indonesia. Oh, dong. Jadi tatutuk ma parsaurata sian buku ede nomor 220 sada tedehon ma ayat sada saha tu 2.
Tuhatta martang yang mahita. Puji-puji yang merdongan hasapon hamuliau ma Tuhan pasaat rohanami tuho. Apalah di obas apen na patuluhonon di huriam hakabipi bonang indaon. Di patongoko Tuhan aka partikian nalehet. Asabui hami marpungu pajupang. Dohok marlas ni roha Maria iya Tuhan. Partikian di parminggu perjupangan nami rap dohoto di bagas joromon. Di bagas salas ni roha marulupulup tututo dinami. Dinaung sude sihon taruli hami di hatam na pinasahat ni naposom. Alaho paporhato kami Tuhan di perdalan ni ngulu namion. Asa unang marhiti akan namasa di portipion. Gabui mangabati hami marlas ni roha. Alay huberekai matuhako. Agabi sumber ni pasu-pasu. Sumber ni sukacita na pinasahat mutuhami. Jalai iman nunga tung ape tohonan situa. Tuaka amanami inanami naong marsyajar na sarilingon imamanami situa sipulon inanami situa buru kultom inanami situa buru naibaho dohot inanami situa buru rajagupu borhak mana sida Tuhan tuaka ulaon na pinasahak mi asatung dihabru johon nasida makubasi huriaon saninggadengganna sa tolap tigo kuna sida. Posrohanami parbohalamu. Partodyo puna sida ali Tuhan. Aladang ulaon di jolmai nasahat tu nasida. Ulaon tohonan doi. Ikon nasi ulaon nasida Tuhan rap dohot keluarga doa kay nakon nasida. Jalan nunga tung margugu nasida. Parhiti hatam. Pasu-pasum na pinasahat ni naposom. Songoni nang akka ruas ni huriam. Samulai dari anak sekolah minggu satu nama gudang di bagas satikon tung sudi mai di jakon tod dinasida. Jalan nunga Tuhan taruli hami. Sian asin roham si pangalan do sinumon. Naung pinararin yang si roham marhiti na opat keluargaon. Tabay ma Tuhan nasida. Aka pasu-pasu bitaban ya kapasu-pasu nang pinasahatmu. Asa toktong gope taruli hami. Takatiki na mangikut ya kapasu-pasum na sun dengan nung sikop saluhut nai di bagasan padongan yomu. Maeng petuhan dinamang laka do pehami makubasi kuriaon di Natal ni akan ako nami remaja na posobulung doho akka pakubasion na asing pe. Tuhoma Tuhan upasatami juluani jalaka nami mandapoton keluarga nami siantongan di bagas coroon. Pas pajupang mahami to katiki na mangihut di bagasan pandungan yomu. Mga sahon warni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Do tolongi rohani bata ama. Doho parsauran ito di parabadiay manandungani hamu. Ola niyon sahat rodi saliling nililing na. Amen. Horas malita sa luhut na. Horas. Terima kasih Darel, terima kasih multimedia yang sudah merekam. Dan saat utamang sekretaris. Jadi mau lihat tema unga sipul be acara ramah tamah di acara paujak kondisi tua. Jadi ala piga jomnai namaon tau rupi ma petugas kebersihan nasa tolap boita di sekitar hundulat tai ta buat ma aka sampah teh ta urupi petugas kebersihan di sekitar hundulat tai ta urupi ma teh. Ini dia nyo. Oh, betul malah ini ya. Soalnya kita marahin. Kamu maksudnya malah kita berdudali.
Berita buat itu, ini nyamak. Tua mah di sekretariat. Woi. Kalau kasar mah dong pakai mesin. Untuk teman-teman Naposo Bulung, karena sebentar lagi kita mau masuk dan open gate jam 4, boleh teman-teman masuk kita ke dalam gereja kita karena waktu sudah mepet. Apa? Hai dunia gembiralah. Langsung nyanyi.
Jadi cek aman. Aman teh. Shalom. Shalom na di tenda. Dang adong mangalusi. Shalom, bogo sinaga namin na di luar tar BGHP. Iya, mau lihat teh. Shalom. Keyboard yang piano ya.